Alala
mai ilalo ai awa eke ika ila uku walalo. Alala mai ilalo ai awa eke ika ila uku walalo. Alala mai ilalo ai awa eke ika ila uku walalo. Io lei tele le tua ilona lofa malona ngare lei ati tātou lana whanau pe ona tātou iei le nei tai au whomalia aso mātango fie aso a mai le tua e whapopo i aso lo tose fuma so mātu wola le whaua tātou te whatapai ma tātou te mafuta i lunga le tautua ma le uranga le si whonga le Reda Samoa se furu ma le lima iwa tolu a mo le ore le leile o le li o le whamaoni fo ile o le tua i ati tātou ina mwhai ona tātou toe whatapai fai ana tatu to tala noa fai on tatu to e maua nei tai au mana ia ma tai matungo fie ia o me uma ta pena le tu mo tatu lana fanau le wa ma atu tau tu blanga foi le sunga le atu vai meni mal proclame le malu le tai au le ngata foi lea ia o le sase lua foi bai ona ele fianga ngal mana tasa vai lua proclame fanga solo ai le Reda Samoa pe ona ia tatu ia status tu maua le vi inga ile tua fa malo foi le usu nei tai au le sunga le au ia wale am taino proclame le tatu Reda Samoa
Nei tai ao, yo le fu tatu te mafuta. Wa fo le tautua mana masani ta tope ona yele tautua le fifia mai. Aso lulu lo ngatoro le vaiaso le aso mo le ni masina lo na fitu. Wa yele fa maoni le le tua ma le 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 tua. Ina mo fa on tatu du fale le aso mo ni masina lo na fitu. Fitu ye masina le tausanga lu olu ono. Ele taltonunga sa e fo lau ma se fo lau le ono masina. Le telo fita mo fingata. Telo fo ulu tau sa fe ai o le nei via ono masina. Ia ai vivi ia o tatu loto mo tatu fa tai le lofo mo le anga le le tua. La na pule fa se fua. Ale ngata fo ile ngaluenga lo na nganga pa ia sa tai toluina lau fo lau mo tatu. Leo tatu to ya ulia mai ile de yaso mo le masina lo na fitu. Ia tatu pat patia la ia. Le lofo le tua le nei tai au. Tatu fa peatu ia te oile tua le vi ingol fa mrumu le fa netanga. Wana le se anoa la ua fio ia te matou. Le mawhai ona matu toi maua le nei tai au. Ta tonu lalpa kalama le fifia mai le nei tai au. Lo manu ia le loa loa le tātou wātanoo. Me ona ia le tāpua inga ne a tātou tu asina sina tu a matu e mauta malawa. Pa malo fa aftali te talo. Pa afitai le fa no manu le lii. Tō whai vai mau tau tiu te lo whai a pei le aso mle aso. Le ula le murila mata po le fala. Ia matapu wa. Whai valo filima lo whingaso loa ele tātou watanu. E so se atanu. Pa malo fa afitai. Pa talo fa atu malenganga fifia. Nei tai au pokalama fifia mai. E ate o tauta mam tina matu. O fea lava le te mau mai le pokalama fifia mai. Nei tai au. Ia su mai matala mai au. Talo fai ate o tauta mam tina matu. Ala tatu weva fo ile aso lulu. Fa talo fa tu le la finga luenga tofe le tu isunga fa fenga inga mo tau fa tua. Tau fo ua vala wina nga luenga le li so se towine. E fo tanto lunga le pokalama fifia mai le nei aso mamua. Le fai ngo fiel savaringa. Ai mai se o tau asaino le ngā ruenga le li i ona tūlanga pe ona iai. Ia e whaafitai ai le tua. Lo maua le whaunga mai le li. Le ngata fo i leo le oa le upo le tua. E whaanganga nei o tau sunga i whaafengainga. A wale alanga ino le upu. Po le mana wa ino le upo le ola i tono whata whai taulanga sese. Ia o le upo aia le tua e fiso sali tele mo tātou. Mo le lafu mamoi na ia whangaina. Tasi de aunga au te lea fo ia wala wina mo tātou ia tātou ua maua leo lai whaapavau. Patalo whatua i leo lolo tātou atunu nei tai au. Me lava nei te mafuta mai iai. Patalo whati ia te oina usu le tai au i ngā luenga. Pawhido i atu oile nao lo mafuta mai tono lo maota mo lo lawa. Niso le atu ele 11 amata wa tele o ngā luenga amata le iba. Tono company mtanga luenga le malo pisi nisi taitasi. Patalo fatu le pokalama le fifia mai le nei tai au. Ia marai ave ta'avale lunga le tele. Pa malo atu le nei tai au. Fau malo le seifua. Malo le usu. Malo le sai. Malo le fa malo si. Pa pitos fatalo fa nei foi tai au. Maua i le nei foi tai au. Ia o le olo i lau fanua o te roa. Le fionga fo i le parimia le tātou malo. Le sunga laudo le mali atoa. Ya, angai mai fo ya wale fa wina ni si o ana siaki masani. Ya ai bi ia le li. Pa tele tu o mo talo lo fa so solo manu me oma. Talo fa tu lo fionga premier ai mai se fo le fatua. Le tai au mal tatulunga. O lo anga ia per fa malo longa le tu ai mai se fa unga fa ngai no lo se fua. O le lua se fua wa ia le vala wina tolo tatu wa tano o. Patalo fatu le fianga al consula al tatu malo. Palu se due fa pole lua malatu ofisa i nai mangele. Good morning malo se fu laude lei. Ona fa felo ia tu le tatu watu no samo. Tasi ono tesi mal tasi lo bafuto bal telefo ila tolo fianga i mangalu nga tono ta vali. Diso la tolo mata mai me fa fonga bai no Facebook. Watu wa ile si pito apia tau le motel se la fai. Makau kia le mera o ia tu langa le telefoni. Makua makau kia kulanga o ia le fanga ino le tatu telefoni. Vai ka ke pisa ku ngengi usida ala maka me le samunda. Ese awala fa ten kolosi de o ia tatu terminate. Ka ke Amerika ala e fa longo mai ka ngaka Samoa.
fa ia e tala no mo tanga te Samoa e fa longo atu tanga te New Zealand sawa le alu le masau ia so ia wa swinga ma me tupu ma nga i mai le vai taimi pa ua le me tau ia te tatu matala fa nga ino nei awala ia fa nga te tau ma ia fa nga le ia ba nga fo ia sia tatu ainga i Samoa e vala au mai wale to ye me fo ile nga o leo ole ko ye kama fo nga o leo aka ki fa longo ko taimi nei o ile ai sau o le leo mo fo linga ale vidi mai alo yo al pakakangi male alo ki yang ela vilo leo ke manga ole lo bakuar ko inga me pe malanga mai ko inga ngai ngofo lo ko Samoa ale vidi mal lo makua wa sui foi dar kakangi ole mengil vilo ko la ele per kakangi ke fongi fo ile la wa sola pi avidi mo ya nga le leo ai fa ngolong ai ia wai do melo makual mele ku pungir ko inga ya so nga wa so la wa so nge o ya ale vidi malo makua ar kakang ya ki yang la vilo yang la vilo yang ar ki le vilo mo le melo makua fo ko inga pa solo camera inga nga fa ko kamaki da pisa fa solo camera masa le salo swinga wa yai de ko yeri me nga fe mari ko inga lo ko ka ma lo ko alwai waso nga sa mo me nga lo fa kas o le fialo ko inga o ma lo ko o ar kai mirang de po lo ko pe anu ko inga wa fu e ma wa le video ko le o kai mingera ka lo video ko la o li ma lo ko re ka ngoi e pu ele ka fu idia yang nga umare de ngor Facebook ba yang ma kalongo nge ya mala oi tulai oi Amerika kalongo sa o de face luas fulu lo bidu cai de julas fulu balon tawata balon ngal luar jatu watu itu coba ngal ngal ngaton no bayaso aso bomo you like malon fa malosi ia e fatu tu atu so monatu you know.
Afatonele tulas fulu le swing al tatu pokala pena yele ne ya solulu. Le te man tatu sota e foi lea ile unanga matau tua le fionga ngal mana mai fangalona seri mal tatu pokala pena masani yai tatu. Ea ole Pacifica Family Health Group. La ngolango malo si pia mo oi awalo se fu malolo ina le lei mal fa manatu mo tatu i vayaso te tasi. Tale tulas mal tasi la we foi leo tatu telefone ngala Britannia. Ole ale mo statu pokala memale sungal fo ma. Ia Dr. Matthew on o whaangas ngasia le sungal fo mai mo tātou le nei vayaso e le wha mai mo le ato i tari mal tātou pokala me le vas fau e ona i el tātou pokala me le tāntalanga au tiri tila dungo penga te whai langi pe wa yeli swing o le awa New South Wales ta alonga le vas fau le aso vadu te le ala ia whamtalanga ia ma punga fo ilea o lo tu ina maila le aula mato New South Wales pe foringa mai ai ua le pikina ia si tasi fo alo la tunu le sunga ia to Brian to ai o to tele lo ila to pe ala na li lifa le la to lango le New South Wales ona o le alo le tatu watunu o le sunga ia Brian to ai pe o babaia to tele la to of city of fair pranto o le ale mo tu Lono winga foringa mai ai i atangia me fisili ma fa upunga lunga upenga te failang o le to tele la to e lango le New South Wales ono le fo ia lo le atu ni mana ia telo la ni fo talo ia kairo ia ai afa pe ele pikia pranto wa kau fo ele do ko vai pa wale mea o lau te baba ia tu pe wato ia ngai mai ia le alo le tunu ia Stephen Crichton ia Crichton Ben Haslow wato sa le fo yo pina to dua sa mo lua ai te lo la fa mautu fa ngol vai aso tatu au ta pena mo vai as fo ai pa una le vai nga le te baba ia tu ngo pinga te failang ua to tele la tu fsiringia ina ua vava ia tu de liso le au mai New South Wales mo le talonga muli ma le Maroons o Queensland i le vas fo ua le au mai lingo to Brian to ya to tele la to lo fisili po le ale me ua tupu le pikia ya wala vale nai lo ai le lango le tunu i le fo ia lo le tunu ya mo to tele la to Sebele wate lo te lua sumar fitu minito le talo le tula sumar jasi. Malo leva malo le sa fa malo fo de musica fo de nation. Panga solo niso tatu fa fianga musica. Bal tatu pese leon se atu le fa felo atu niso malo tatu watro. Lunga tatu Facebook, lunga tatu YouTube. Mau pe na ngilo laula au. Malo leva vanga. Lunga tatu le rede sabon malo pokal fanga solo musica mo oi. Walo nga tono le vaya somo le somo bole nei you lai. Vai fa ile mula somo mua. Le fato amanta. Mayava asol solo le yo vai asol le asol tupu o wali pensiona na itanga matu tua ia ai mais se foi oile na wa mawaila usele ngi vai aso malo le sa fa malo aketi le fo de nation fo vai foi ngi ki o mo la pinko wala o mi casino malo fo ai ngalo le piri kongi dai si male vaenga ia vai la balu taiao vai se piti vela mana ia tau fa ma fa ile tau malulu Mayava He left on a boat just to follow a dream he had to find. You can't know the man, then he follows a dream that's on his mind. I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say I see a boat on the river, it's sailing
the sky. Hula Paloma Blanca. Oh, on a mountain so high, no one can take my freedom away. No one can take my freedom away. No one can take my freedom away. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O mo mia ni ngaluenga whai i lo whali. O le living space o lau company if so soani i le whale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau dick, wha ka peta lo whale. Whaap so ta i mai i le living space. Whai a 4 quotes, mau le so soani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O valu se lau, lima whaono, wha valu wha. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le native sanga. Se hawa vali ma mata i le matau tia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, na le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tau sanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. O ti nganga unifo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whao ngālau Community Services Card. E se iai lo nifo i le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Dental Smile every day. So e luas furumino tana tā leo leitu la sumaltasi fia leua Pata si maia lea whionga i angan manmana, mai whangalona sewi mal tātu pakalame le Pacifica Family Health Group. Tau le whaeilo fo le tautua ma le udanga lea whionga angan manmana, waloala na udanga ma le tautua ma le malu le tātu watunu, ai mai se tātu pakalame whaanga solo i lunga le tātu le tio. Ia, o le taurungolongo a, e o le taurungolongo a le me pitisiri lana tāua mo tātou. Wawa ia tulanga pe ona iai le titele mai o le malulu, whaatumulia fo nisi o whare mai, ia i tulanga o ngase au le tāua le taurungolongo ngal malmana mo tātou le nei tai au ma le tedo wa yasu ina i mawhai ona no fauta ma no fisiri fiere ma malo le tātou atunu ia i vaenga te tau ona e anga iai ia mai se lava le puipuinga o tātou mai whamai le whatalo whatu ai ma le nganga fifia nei tai au ngal malmana leua mo fo le nei tai au ni lau mātungo fie whai ento e mo le whasoa ma lau au nanga ma le tautua mo le malo le tātou atunu whatalo whatu ma le nganga fifia nei tai au fau. Ia whatalo whatu po ila usunga tia ni tae o po. Ia whamalo sto fo manuia nai tu o tato nganwenga. Ia ape fo inei tu la whatalo whatu ai le pa ia ma le malu si o tato o tunu. Ia sungai whawhiangainga. Mo la to whatu e so whatu whaitau lang. Ia e mese po ile pa ia lasi o Samoa o lo whafonga mai. I le tāpuro kalame nei tae au fōu, ia tālo palawa. Ma vai pēr le nei tae au, o lo mawalo se fua lau le lei, a me se futi wha mālolo, al wha mālolonga le atua, mawalo malosi. A walawa le wha wawina o le tautua ina o le tātou wa tunu. Ia, tau le whailo le, au nanga ma le tautua masani ngal mana, tūlanga masani pe ona iei le tā wha asoa ma le tāpuro kalame, o le longo puia li o le tātou wa tunu. A maise, o le fso sani lea ina i mwhai ona lapta i pēr le atunu. Ma wala tu soifua malolo ina le lei. Ta se e mua mai anga luan mana wha mo le tūlanga pe ona te tele mari fulu. Mai tau wina fo le tele o whare mai. Wa matua wha tūmu lia le tele o whare mai. Wa alu me whanga le wakai a kori kula. Lua i tūla mare awha. O wha taritari la wana i tātu tangata. La se fso sane lau sunga. Ia, mo le mamalo le tātu atunu ungal mana wha mo le. Paptaia tia o le whaafita uli nā lea wai el teimi nei. Ai mai se lea watato tau nu o mai le o ngā tonu lei
o le tau malulu. O Julai o le o ngā tonu lava le o tau malulu nei atu no. Ia o le whawhita auli. Pe ona e tau noa. E le ngata lai tonu o suenga o awanoa mo po mai whala ainga. Awa whapena foi i le tele o le ai o ni awanoa. I whalmai tele i miro moa. Ia ai foi o kilani ia ma waitaku. O to telo tato tangata e iei le mafau foi lea tia e pei o oi Samoa. E tasti la le me te alganga i iei te alu whalmai. A e mai loa ia e te nofo ai lava e whai mua atu lea mea, whai lea mea, inu i el Panadol, ia ma nofo ai lea, te ilonga lava o whalonga atua, wa tinga ina, wa tau le manawa. Ono kato atu loa la ia le ilonga, a taimi lana po wao o le apiafi, wao o le taimi, wana o ngasti whapua te i tau no anga i whanma. Ia na o loa la ia lea, ia watu la, o ina la, e le iai le category la le whapea o se whalawe whapua se. Ona o le iloa, ia e mawhai lava on whaatali ai wa ai mua ia ngasti watu ngā ia le tūlanga wai ai. Ona wa ai mua la ia le se ilo ngā la ua i sofa. Ia whato a maua le awanoa ia te oi. Ai olo le toani la le Pacifica family. Ia, o whautuanga, aua te no wha i se io o le fiafi. A mata nei pe o lo le tae au, a ngā i e sa ili ia le awanoa e whāta to whalmai. A le e se awanoa i Penriua, e whautua atu e te o lai maua le awanoa. Pe mawhai ona e o anga i King Street i nai Papatoe. A whapea fo i te Manuera. A le e se awanoa i Weymouth. Ia, pe mawala vanoi Papatoe. Ia, ele ngata lea, o oi Roscommon i Clendon, e tu sala la ta i tato wa clinic leia, e mawhai o na whitu whai. Ia, mawhai po o whea le mea o lo o wawe maua i la vanoa, e te anga ia o lisi po i mea. Wa iai lava o tato tangata, i lea whanmai, ma lea whanmai. Ia tato wa assistant le luma le reception e tal no anga ia pe le communication pa palangi awe te po ia ale ia vili mai we e sa ili mai ia pe mawa na o vaila ia le po fele falma ia na la talata tu talia tu yo na tu la ia le ia yo e va ia so wa no e tanga ia o le fsosani le al Pacifica family ele maua isi TP clinic. Ona tasti lava la to clinic ta le maua la ta noina. Ia wata lua vai aso pe ta tolu vai aso. Esa ili ia so wava noa. O tato umi ia pe tasti le aso. E te tau lava ona ia ava noa. I leisi falmai, ma leisi falmai te tia o le awala la le na. Ona e tau fai mawhai uma ona communicate tato falmai nei e wha. Mile mai e a papena vai mo oi wei mau e mawhai ona vai il fo mai oi I Papatoe. Ona e mawhai ona access yo notes ia po o mea fo ina tweetai oi. So ele ai la te me te Master Starloi whapia wa este le vai ingo oi I leisi falmai, a leisi falmai. Ele ai wa mawhai lava ona so tai a tato falmai nei e wha I le wa ainga oi. Ele ngata po I lea tia. E le tato wa nurse clinic. E whai aso loa o malawa I poste sei. Aso loa o malawa ia tau soifua. I to tolu e iai na. O le tele po I lava o ngase. Wa ai mua lava e tau soifua. Fato refer ila ia leo oe nga I le fo mai. Pe a whapea o le me e tau ona whai. Ai, wa iai fo I lava e tau soifua. Wa iai to mai e advice. Ia, wa iai fo I la to
ua mawhaia o na whaia la ia tō whala au, ai mawhai fo i lava na so tai, a ngai I le fō mai, o na tala noa mai la ia leo fō mai, a ngai iai, so aso lua tai tasi umai nā I po te te, ile e whakasa a mangele East, ile Charles, tunga to ina ia Victor Powys, o I nai whaien tato clinic, I aso lua umamai le iwa ngai le lua, ile awauli, alu iai e siakielo suka, alu iai e siakielo toto, alu iai so te mea lava te le malamlama ai, ia masaili e fo inasa wapanoa, e va ai el fo mai, e mawhai ono sosan uma atia te oi, e tūlanga pa pena, ia mawhai e yo tui pui pui, pe a whai ele I whai lava lo tui o fulu, o lo te le lava noa, e una iai o tau e o whai o tau tui pui pui o fulu, a e tinga ina e lava la fulu, a e te leo tinga ina tele, ia, a e ala na whai e tui pui pui o fulu, ina ia pui pui a mai ei o e mai le tūnga o pa mai o fulu, ia o tūlanga na tia o na o nei fo I vai taua, pesu ia I ala tau o le tau, o le isi aso ia wa alu ti munga, wa tuso, ia wa marulu, ia mamatangi. Ai o le si aso so ai, ia wa oso mana ia mai le la o tau mafanfana. Ia na to o foi la ia le o ule pianga ia tula pia. Ia o to timu foi matulanga pa pena. Ia e fase te na ia la tato I le ta pena. I fusu ia inga nei o tau. E te tau lava o na whaia tato o fu mafanfana. Ai mai se lava le whanau, ia e mai se foi nei o tato matua tauti I tono fale, ha mafan whana le tono fale. Ia e le ngata I lea, wa aia me tau sami, e te tau lava o na whaia whaale le I me tau sami e. To ina mai lo matua ia matamaiti, ia e sosoani fo ila ia lea I le wha mafan whana ino le tino. O leisi au nanga tia le Pacifica family. Ia o lea ia le tato AFI program. Ia ma le whana wara program. O poro kalame la na o le AFI. Ia e petotoani I a inga po ila ia e le o lava le whaasoa I le whaamafan whanaina o tono mauta malawa. Ia le ngata lea, ia o le inga le whanau I lava mafan whana, ia mtulanga whapena, ia le petotoani lea, ai mai se lava I lato o lalam papa au South Auckland, ia va ai mani tato telefoni, ia whapena hoi whana wara, a whape ia ni petotoani o no mana mia I tulanga whapena, ia a pia ai le toi pua malolo ina, o le whanau ma le ainga atua, ia whapstota I mai atonu, e mawhai o na petotoani atu I le Pacifica family, I nisi o whapita uli o lo o maua o tato tangata. Ai whapita uli le ia umatua le mawhaia o na whaianga I te whaasoa tia. Ai le o le whapita uli fo I le ai mua mwele tupe whai whalaulawe. Ia ai le te whaia I me tau na whai. I le wainga o le whanau, I le wainga o matua taus. Ia ma le wainga o whala au whaatonu. I le asta ma le asto. O to tele o tato tangata, o lo inu whala au, ai mai se lava, e a mata mai lava li toris puta tanga I lunga. Ua inu whala au ia sa uma, a le pai po le ngongo, ia toto mo walunga, ia po wa lava to inga mai tu mau ua mau ai, o le awat whata mala, inu whala au, inu pe inu whata nuina, a pai po ina e tau wa aile po mai, ona o yese infection ya oe ia pe wa tau maua fo I oile pneumonia matulanga pa pena a faina vatun wala au tui ia inu ia umalea wala au tui ta ua awa ale ia to inu atu ia wa fefe umalistiama wale ila wala au tui lele fayatu ole ita ua lava ia le inu wala au tui
I taimi maasa e whaatonuina ina ia mawhai o na tineia ia le siama o loo mapua ia le infection lea e te mawai ai le whapea na un whaalonga tulo lava o tau lele manawa o mawal malusti ia tu lo whala au a lena le tonu wastau lena iai ia e whaalonga tulo o leiti alo alua pe ia te leo lo ai e toi manitua e toi tango tu toi inu ia le ai lai le toi au ngana whala au a wafo e la o lea ua build le resistant ale siama e mawhai ona te e mai iai le malusti whala au lea ia whai foi lan whaatonuina o inu fau whala au to e whai lau appointment e te alu e wa aile fo mai po o au ngā po le leipe tau on toi sui se whala au e toi inu ina ia mawhai o na tinei e le siama o lo makuai ia le fulu ia e mei te lava wa o au ngana tu ngā o le fulu o le stela ia po pneumonia e le ia la pneumonia ai na o lunga ia la e lunga ai le iyo le ilalo i mama awa a pia lo mama ia o ina lo la ia we fa longa tuai we tau le mana wa mo ia na a ia le pamu e fai po le inhaler ia so ani e wala ia fa longa tu ia ole a uma mo ia la mana wa ina pe a ele faia me o lo fa tonuina o il foma mai tu e arwe vai foma a wate no fo a le fa longa tu le se tuinga tu e arwe vai foma ia te tia pe e wa tali ia lo fasili Ioi, e se le mana i o vai ngai ua whaailu mai lo whionga ngal mana mo le malu tatu watinu. Ina ua tilo fo i mawa vai. Ia, ai mei se fo ina i tangata matua. Ia fo ina i whanau laiti. Tilo amale alo fo ini so teimi fo ili whanmai. Ia, e o atu fiu e whaatari. Ia, alawai teimi tonu ale nei. O le pisi o le whanmai. Ia, wala fo ua to tele la tu wa afia le ngas le fulu. E le tau fo ila ona a whaatamala tātou, e le ia tangata malo si foilia tu pulanga e mawhai ona o sa ia tu no whalemai. Ai puinga foilia mo nei whanau. Ia tate wa ia lo foi nisi o teimi nei tamaiti. Ia e o atu i o feta lei tu road whaafonga le atu. Ia ai whaata se mana i sto ina masilo o matua. Ta sire vaenga tā uanga malmana e tau fo ona mātai tua le atu no o nea tātu tangata mātutua. Awana inofo umi. Awana inofo umi le whalemai. Ia e tawana vili le appointment. Whaatulanga le leili taimi, i o sao al taimi, fo ilia laua whaatulanga me le foma. E te tawai o na watu i al tamama le tina fo ilia vali foma. Ia alai o atu ao sao la vali foma ilo le tau nofo le itulampo le itulama le afa. ta le lava ma nei e tele wa le tele lava o foma i fa le ainga le wene ko fai le appointment ele fa pena e no fono fa e walk in la e tela tu e fa tali la se ma whatever no for mai pe a fa pe le turn up pe tu ai atu e te si e ona le taimi le ona mawhai la ia le ona e la ia ona mawai la ia le ale te ava no pe tu ai ia na fakte ia le ufa misa atu anga i tale au whai ngadwing ai le loa e te tau ona whai le me tau ona whai vili atu ona fetu na ia ilo la ia le po fel fal mai o la ava no mo o il taimi le ona fasino tu la ia le ia ma fai e po la ia le o la appointment ia po o Kings Road ia po o Weymouth ia po o Roscommon e te alu wala ia na po mai ia o le ti ia vaenga ti o to telo i la to ia mai me Samoa a mai ia nai matua ia awa ia le siten Ia e te tau lava ona enroll i te whaumai ia le tinapo o te mā pe a uma ona whai a leo le na whai pea pepa a lai po enroll ia le to ina po lo matua i te whaumai awa e le ma whai ona ma ai te whaumai whapitoa pe a whapea yengi ngase tu mau pe a le true watu o vai tau ona whai le numera tono New Zealand nei ia lau NHI number ia matulanga ma whapena ia te o atu apo tau ona e enroll o lea
Ale forma I whale ainga, ele o mai nga tato Pacifica family. O mai tuta pena na o mai lava enrolled, ia pe a whapea ono whaiela ia leo te stain. Ia whaiale li e vai ia forma. E enrolled fua uma o tau. E me te lava tangata mātua enrolled fua uma ia o tau. Ia whato a charge lava pe a olo e le stain. E te saua ia vai ia le forma. Ia le tele lava o tato au nanga, e ia tui pui pui o pulo, ia o tau mai ia mai Samoa o lo I nei, o mai whai tui pui pui o pulo. O le foi e tau mawhai ia nisi o tato event e whai tua I community, o ia ia whaonga, e siaki fua ai o tau suka mau tau mawalunga. Ia mawhai ia mea o ele whataritale pe te tau e nai alo e vai forma I polea ia no batula whautuanga I mea e te tau na whai ia ma vai fui pe maua se awa noa ia tato palma ina ia wha ina ia awa ina umani na e whaatali awa to walk in e wha ngalo te foni le nai te omi ai ma e alo ilo taini e wha ia le appointment a to ina me lo matua ia e wha pena po I tamaiti o tamaiti e vape tele na osto sela. Ia. Umina tu. Ia na patulo na itang inay whanau. Ia watau whamana pa ringi okitin. Ia pe whaifo ia vai sela. Ia matulanga whapena. Ono wahalu le asto lai watau na abe vali poma. Ia ele abea. Ole awatato whatamala ni vai tau. Vai tau o tau malulu. Ina ia tato no fōtanga ia. Ia wa taimi nei e tumutumu wai e whalmai I tangata tangata este ia male mole meo le siama este o lo o wheawea ia tonu ia o potu whataritali na ia po o ED po o emergency department ia o oina e la tutele tinga aina tele ia e te alu mai ia wa e mai tele o siama este lo o Fengaso loa I na e sile lava tato palma ia tau le tomu awana na e la tu lava vai o forma ia ele o telefo ia ni tangata faten tali umi ia tia o le tato wa polo kalame na e vai tato numera o le oval te lau tolu lua o tolu e te vili su e te ili e te appointment ale ai Bili numero na payet fitan no ma ya ona o sa idia la ya le pole al mis tau no fai mo oi ai ya lupe uia pe awala na ya e va ve ai mo le timing ne ya pe ya la ba se ya facility ya ona oile tel tono ta ya la first hand experience I don't know falma ia le bi witau sa ili ia niava noa. Le ai, whaatai o le ua, manino le whaafonga tātua tunu tūlanga mā tango whia whaasoa, ia me se fōi o le fso sani le o tātua tunu ina ia whaititi ai le no fo umi tunu wharema. Io ina ia mawhaia o na lua tūlua wa fo mai. Ia o le wawa aia nei tātu tangata mātutu o le no fo umi. Whape fo ina I whanau, pe anu whai atu e le ia tangata malolosi. Wai ngofo wa fia o savali ia o le tangata mātutua. Le alau mana ia foi whaasoa lo fionga ngal mana tūlanga te apokalame. Ia o le longolongo pui ali ia ma le malosi au. Ina ia aua ni ia ini me tupu de soifu o tangata. Si wangana wa isi vaenga malenganga whaalolo ngal mana, abul mod. Ia, me ai, atono e, na wa iel tato telefoni o le over te lau, tolu lua o tolu, ia ma tato falma ina e wha o ane iai. Really, if I love appointment, if I for my, yeah, I start to feel I vai a support tia, yeah, malo falo lava, more to fast for anything. Whaatai te lava ngal mana mario fo inga ruenga o tonea se fo mai manuia. Faithful. Lei, nau whaafonga tātu atino, I la unanga matautua le whia ngal mana Pacifica Family Health Group, mo tātou, o le longo pui ali pele atino, ya wa lo so fu maloloina ma ya ba ai de le lo fo ma ino se ba te bele wati do tato no le tula su martasi
this update. The Deputy Prime Minister is accusing Treasury of being too focused on the wrong things for too long. A Public Service Commission review has found the agency's lost the trust of some ministers. It's detailed a litany of blunders, including incorrect ACC deficit numbers and costings for the Inter-Islander ferry replacements. David Seymour, an Associate Minister of Finance, says Treasury can't tell him what's being purchased for a particular line item in the budget. Mainly Labor, but it has to be said also the previous government before them, National, drove them to do all sorts of things, living standards, frameworks, and trying to work out the value of having a friendship with your neighbour. The Public Service Association is calling for an increase in funding in the wake of a death at Waikato Hospital ED. An urgent review's been launched after a patient ended up unresponsive in an emergency department toilet and died. The government's being told the negatives of warrant of fitness changes for motorcycles might be more significant than the benefits. From November, motorbikes registered before the year 2000 will reduce to annual inspections instead of checks every 6 months. Here's senior political reporter Azaria Howell. Ministry of Transport officials said modelling's not definitive but suggests negative safety effects may outweigh compliance savings. Associate Transport Minister James Meagher says the government's taken a more cautious approach to motorcycles. He says they're not eligible for 2-yearly WOFs and says no comparable country requires 6 monthly inspections. Police in the South Island are urging extra care on the roads as emergency services respond to multiple crashes due to icy conditions. Dunedin Southern Motorway has reopened after a 4-vehicle crash that left 2 people with minor to moderate injuries. State Highway 8 Tekapo-Twizel Road is closed between Lake Tekapo and Twizel due to black ice, and potentially dangerous driving conditions are expected around the Mackenzie Basin and inland Canterbury until Friday. That's news. In sport, Kazuma Kobori says he didn't expect to be playing a 3rd career golf major so soon. He's earned a spot at this month's Open Championship, winning one of 5 spots available from a field of 72 at a final qualifying event. Kobori says he doesn't have time to celebrate as he now faces a race against the clock to get to Munich for the latest European Tour event starting tomorrow. Me and Sammy Bairstow here are going to try and get to Manchester Airport in a hurry. We've got a 7 a.m. start tomorrow. So, yeah, looking forward to that and then, trying to continue that form. The LeBron James era in Los Angeles is over. The 4-time NBA basketball champion has informed the Lakers he'll be hanging up his purple and gold singlet after 8 seasons, including a victorious 2020 championship. That's sport. I'm Jody Gill. Ua mawhainei o na whaatau wantu tōpapa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tō ngā whiti mawaruatu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fōi o na e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fōi sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tō ngā whiti mawaruatu. Morisi whaamtalanga wala au le olua tasi 5 tolu tolu whawha. Olua tasi 5 tolu tolu whawha. O tausa ili se sa molo ainga. Po tausa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Ua taunu umailo reta I le whale, I le te au le tasi I le waweau. No leka, o whiasa e iai. O le waka le kasi le waweau whakoa e kaungu umai le whale. Inga e whai mei nge kaungu umai le ongo, o whiasa e iai. Sa uia le whale mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai lewa e mai fo I. Ngā ko vili wha akoru aku, mai sanga le kari ai lau California.
e kilo nge fo i mi school nga e vili mai lea. Ia ola o momoe moli mangava si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, ole kasi le lua le kolu lo pepelo. O koe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangano mai au. Ua o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani ili mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, ua uai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o ha tātou pili. Whaafetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua. Ua o maua le fsasoani e fafoa ilo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veili le mapu mai a, o valu salau lua tase lua lua. O valu salau lua tase lua. I love you, husband. Ua tu mai koliata malosi tele walulu lenu ilona leo ua lea isetasi efi atau atu ai sauta vita malona fatu atua oh ai de la na fai mai uso e te la ititi oe ai si la fia e ta vita lona tua na ula na mama la na maea mata moe atu male lo totele oh ai le la fe Fulmal jasi bilu jalo chene le chula se fulmal jasi yo e nai musika mo oe le ngale wa amata yulai e foi koria jala lu fitau i mole nei masina ya e alu la le ya mangia uma se lima e tau ina ile tau le nei masina a ale fe au mori le pese mo oe langa te tauana e lo la usavaringa ma la usavaringa i fita ma finga tala nga yeri kai mi o mo fa fi kauli o pe o koria ka ke le kanga ta pena le leila lau fo lau ngale masina le waingi ma le leia bala mole mole awangi vengi ma sala fala awangi vengi ma kalaka awangi ma la mole mole manga ia sau koria kapa mo au ale angale la ko lau ma ai kauri koria ka e kuri ngai ngungo koria ka ia e ko savari koria ka
Pamalo atu le atu i tuta mga luenga si atu whamalo iniso i na tolo mafuta mai rungo tātou Facebook. Selina siao si talo falama whaapteni tele lava le mafuta mai. Langi lehia matakea. Malo se fua laude lei. Patalo fati ale ne sia. Sini vale pa sesa fatalo fatu nei vai ngol jaya. Lei maunga fatalo fatu whaapteni mafuta mai. Fritz Lapana. Malo se fua moria ngadu ngolo fengai maoe. Meki fatalo fatu nei jaya. Fatalo fatu le mafuta nei danire. Malo whaapteni mafuta mai ai wa malulu o tau. Tavita sui fatau. Fatasimana isini au si talia. Malo se fomone ya miu a mosa. Manuia foi tito mangalu ngalo fengai mo ole nei ya oli. Ye pole nei foi table time ao. Sa pista fatalo fatu faftele mafuta mai. Miu a mosa fatalo fatu le falo mai na I manukau. Tala tapai fatalo fatu. Lo fatasima ina I le matatu ni North Carolina. Tapu tau pau fatalo fatu foli tatu po kalame ma lo faftele mafuta mai. Salote fatalo fatu tatu tau tua. Loto fatalo fatu loto. Ma lo se fo manuia le nei tai au. Fatalo fatu ya normalo ya ba se fo le lu ainga. Fatalo fatu se tau sili para. Alo fatu manuia fo le nei yaso. Chance Loto fatalo fatu Rachel Sifa ma lo se fo laude lei. Susana fatalo fatu ya Susana tau de papa. Ya marito tele la tolo mafuta mai fatalo fatu ya Johnny Finau ma lo le mafuta mai nai puini papa toi toi. Ua tu mai koliata. Ila tolo fengai manga luenga. Talo fai de pisi lo ye ta tau. Mari fa malolo si lava inga luenga le tau malolo. Lita saulo fatalo fatu nei tae ao. Good morning. Malo atu fo ia just na tala tau. Ya o lunga lava tatu tau tua e mawa le eva ma le musika mo oe. Malo atu se ia vai kalama brother. Le fati ati o lua mawai. Au whenga longa lo mafuta mai nai North Shore. Ai ave pasi. Talo fai le malulu. Pau tau tale lei tātou ave tā wale lunga la tale. Au whea ngai oi matiu te mga luenga le nei fo I auli. I get it down on the dance floor. Pau whianga mo tātou. Wawe lo wasu iau ngā luenga lo whea ngai ma oi. Talo wati a fwota fusi. Ria ngā luenga le nei aso.
ai se filemu na ole tagi Mana tu ile amataga Na oloi mata ole tagi O te tuina tu o e te alu Alu maavelo ufatu Tautu ana upu matala Na tu utaliga atu e mama papa Galuega fava e taimi uauga moaiga Fesoa soani mai taimi ole mativa Watuleleia ile tele oaiga Galuega fava e taimi au setalia Mani usila Ya te wilo uloto upu mafotuaga Sata uia itapenaga ola umalaga Ia e mawale loto mawalalo male alofa Famo muale atua e pui pui lola Galuega fava itaimi uauga moaiga Fesua soani mai itaimi ole mativa Watuleleia ile tele oaiga Galuega fava itaimi au setalia Mani usila Galulue malele falo golo gotiga Ono sa ile malulu male bebela olela Ele se me ataugo fielo outou a fuliligi O maniana olo o sisila leali Uso umama tua fafine uotofia Via lea tua tali leleina manuia Ya awane ige galo sefa afetai E fa fo ile atua lo tato matai Galuega fava itaimi uauga moaiga Fesoa soani mai itaimi ole mativa Watuleleia ile tele oaiga Galuega fava itaimi iau setalia Mani usila Luas 22 minutos lo cai nei leitu la se football jasi. E wolo fatuai mo la tu malamba lo anga mai ngalu nga fa vai taimi. Wa se a to tupu ni fa level taimi nei. Mane tatu ai nga foi man na tatu sum tu fa fine. Le olo anga mai ngalu nga fa vai taimi. Ya man tu foi ele ya tau sanga sa tu poi fa level. Ya fa level fa ma fa level ma tu ya. Le na tu poi nei tatu ai nga. Ya po nei so foi ma tu fa fine le nga ai mai. Yo. Ya ono le matala u te loa la wa. Tele na maua fa tata noanga. Ya malatu tilo fo ila tu le olo anga i martaimi nei. Ale ta ua ia no fo le lei fa nga le le ava no martaimi. Ya la utatu va va temi ne se asa tu mai ni fa blave. Ya ai ona wa malo se wa fa di tu la fono. Ini no foanga ai mai se o company wa a mai ia na tatu tangata. E ya tu la fono ai pe o tatu ele tau se tu la fono. Le ai o tatu tilo tatu wa ele to e fo se tala tu ai fa tu la tala na ye olana sa ye fa la va sa tupu. Ya mama ma o so fu niso tatu wa uso ia sa malanga mai ngarunga fa vai taimi ai fa taila se asa tatu fa longo atu ni me tupu ya te ila tu lo anga mai ninga ruenga ya ona te lo foi wa lava le ya fautuanga wala wa foi ya upu matala utu ina ia inga sa mo atu woi fafo
tautua na mautu. Ia e whaia maonga, o whalea onga mea uma mo tātou. So se mea e whai ma whalea onga mea uma mo tātou. Ia walau tātou roa te le sao, te le fo i le manuia o tātou ai ngai Samoa. Ia inei a wanoa mwhai on tātou maua. Saula, whaanga te tau lea wanoa. Langa ia ini sio tātou, ini sio tātou fo i lea wa au maine. Na le ole ngaluenga, au ono fono fo isi ainga. Na whafonga mai ni sio i lantou, ioi. Langa lea fo te iloa la ve fo ini sio o mātou ai. E o mai ngaluenga whawaitemi, wale ole ngaluenga whawaitemi, i ngaluenga no mai, au ono fono fo i ainga. Ole fasili. Ai ngofonga fonga ila inga, uma le temina e sau wai, o whela ki koe alua iei. Ai na halana e sau, o le maua lea wanoa te sau wai e sa ili se tupe. Molo ai ngai Samoa. Ai mai se la, tātou ia whaite to rua mawhanau. Lea ngā lau te whai atu langa o le tupuna i nisi fo ai ngai Australia. Ioe, ea, o mai nei la, o le wako ngofongo fo ai ngai tua, o le oi ngā ruenga. Alfisiri, aviri mai la Samoa le tupe, o le hare kupera alafu. Au nā fo i te nofo i sina a inga, o nā fo i e tau e whai ngā ruenga. Ia wai pe lai mawhaina ele te whai ngā ruenga. Ai, e paure ngā ruenga te mo, o le ngā ruenga na e sau ai fafu. Lono winga, o le ate le la se, o le ate le se awanoa, se meo le a, na le tue mo se awanoa mo nisi tangata. Talu wai, oi. A whapea te sau ngā ruenga whawaitaimi, whaau ngāta tau. A e fia nofo mau i niusina. E au ngalo sau so, ia, mbana ngā kaimi, ko e Samoa, ko e saurisi kaimi. Ko e Samoa, ko e saurisi kaimi. Whapena whai ma Australia. Ai ua tātou teo mai, tātou, ilo tangata uma. Ilo whata taula utala mō tangata uma, leanga ia tangata le lei. Hei whao ngata taula wanoa mau mai e sa ili manuia ma wāwa ai nātou ai ngai Samoa. Nā fua mana ia lea tina i tono le tātou watuno. Mai e tele. Ai o wanoa ai o le ai ma whaiona whaua wina wanoa ngaruenga i au mai tātou. Ioi. E alai whalongolongo mai ai tātou i e whalongolongo mai. Leo mai ngaruenga mau mai no fono foi a inga ai leo e whao ngā lea wanoa i ngaruenga. Ia, awiri mai raru wa alu ko uru malu whangau. Lafo mai se kupe whaia onga ka mai. Ia, o wheke halu e lafo mai reku. Mapele ake whai ngaruenga. Paun me olongo fongo ngā ke o koe sui mo so kōru. Ia, au puku sao. E alu alu wake o whai mai e raru wa ka mo whai pepai o le. Kingi kera au roku lai roku. Haole le alu e su se ngaruenga. Whao ngā tau le wanoa. Whao ngā tau le wanoa. Ua nek tō sina no fiela uwa ai. E lo o mea umai whi ilafi o mea lelei. E lo o mea whi ilafi o mea lelei ma mea tau anō. E oe, ai te tau ana i mātanga. Sau i whafo, whao ngā tau le wanoa. Su ar seleni, lafo i Samoa. Le tau tonga la e tu mai Samoa. Ma si au whanau. Ai lulu sau lo ngiu ba kungo o ka o kai. Le fi ila fin ki me e. Pa ka le fi alu fi asu e fo so ka mangu ye ngai. Ya, so ngalu nga fa vai kai mi asu le mangu ye ngai. Ele o tangata uma. Ya no foi atu langa i fo initial wa inga la fo fa pe. Sorry. Ya fo o mai o ngongo fongo fo isi ai. A o le o e fa o nga te tau le vanoa. Los por fitu minita chale tula sumatasi. Ben mai ava fatalo vatu, momole ato lof anga o la soifua se matutina ia faitete Ioane o le so e atoi lo no ono se moleona tau sanga. Ia leli fa manu atu la soifua o le tina ia faitete Ioane tu mai dunga le tatu poklame. Tokoroa tau tua malolo se fo laure lei, siniva po loa fangalilo, fatalo vatu fo tatu poklame le mafuto mai nai hasting fa me wa malulu. Tawata Keripa, fatalo vatu le mafuto mai nai Menifee, California. Se uso ya ikuati tamati brother. Dasi ne ave pasi le malo lo se ainga. Mafuta mai nai mele pone. Kama ye kukusa malo usolo ya roi. Lo so ya suwa. Ngai mele pongi. Kwali fia ngongo foi ainga manga oi fai ngol benga fasolo antoa. Al me manga ye e tu wale kadi tina.
Ele ka ole lofa mongi. Uza pere mo ai ngala sa ole kan recupero ka mai. Florence Fatalavatu. Morning balor se for laude lei. DJ Fatalavatu DJ dengan tu ele fa malonti ya lia la lupe menu. Malo fa tele mafta bai ngol tatu chua. Lua se fut male valu minuto te nele chula suma tasi ngol tatu chula be Samoa. Tatu se mesina fa fia fianga Maya Richard Parker. Awe fianga ye malawi puti o le fatu ayala mali tai o le malulu o le tau. Fa mafana fana o le coffee. Au se koko Samoa fo yo le aso. Matawa malingi ua o le loa polea. Po sa ua ngasala e ua e wha pena. Le maua o se mo na o le manatu ia oe. Ua umai lo unei wha moe moe. Timunga malela o te alu pea. Ilo ua lofa ia oe dia. Ile mumulu ese le nei avenga. Masalo o lo ua lofa whaavalea. Maunga mafuli maya se I tanu miai. Po ole sami e tumui a fe ai. Ngona I tino ua o mai le vai vai. Ua o leilo se mea a fai. Te whasoa O te inu pe iai O wa o la tau tonga Se matangi e se I e ave e sea Le ne whaingata I aso uma Maunga mafuli maya se I tanu miai. Po ole sami e tumui a fe ai. Ngona I tino ua o mai le vai vai. Ua o leilo se mea a fai. Maunga mafuli maya se I tanu miai. Po ole sami e tumui a fe ai. Ngona I tino ua o mai le vai vai. Ua o leilo se mea a fai. Tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le te tongi vai aso, lua vai aso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga I le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. E whaingo fia lo langa, pe a le leilau wha aperitania. O te talai na nei awanoa e te lis talai I le Dynaspeak, mo a onga wha aperitania.
A o ngā fua e o nofo mau i New Zealand, pe Citizen i New Zealand foi. O le a amata liawa se ngai le aso lua fitu o Iulai. A whai e te au mau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whia ngai le Dinah Speak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiwa, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi, pe tana i ane i le upenga te whailangi. Info Dinah Speak at twoa.ac.nz. O whea te lua oi ai. Ma teo e awele sue ngā tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e lai titi tele. E le au toi whape nā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga, ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga ma whai, se i atoa lau fito 5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track, o le atoi fo'i mai le nei tau sanga. Sa hawa vali ma mata, i le matau tiro le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tau sanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paul fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga i ane i le aucklandzoo.co.nz.
tu au nei moe. E oe, tu sape mai alofa pe iai. Pule ale tu inga mai. Pe o matua foi anai te malosi. Ofo pe iai lo wola e tausi ante ia. Pe tostoso le wheelchair. Pe tau whaongalo na to. Alu atu e malu tau au e pipi ai. Whanga ia te ia, whainu. Malua momoe fantasi. Ai leo le mailoa. Ai alu le e omi de pinko. I ve yo ma fau fang le ngai uli a. I ve yo ma fau fang le malulu la de. Lua sepuluh minit jala jula sepuluh lua. Yoi. Ya la fu bakau ko kasi ko inga. Ba ba ima di lo makua kai sa ima se kai puki. Ya la fi si al kere fongi lo makua. Ya po lo makua fu lai ka ko ai ba ba ima di ko inga la ya lua kama idi mar ko inga kere fongi. Le ya la kwa le ko inga masai puki si lo makua. Ai ngofongo fasido makua vai. Abo folo makua. Wah, me ale fisi la ko. Po ai ala kilo no Facebook. O ma salonga ya so maruru. O ma fau nga fai vale. Ai ala kai me mo. Ia fai mari ela ia le nei fo yaso. Pa solo le o ma fau nga. Ma fau I mene le. Ya tu sa vali. Ia mai vai fatalo vatu lo sia so alo setu. Lai ma futo mo ia pia. Mai le makwase ki ale kau Samoa. Tava sina fanene fatalo vatu. Ma lo se fo laude lei. Fatalo vatu ya tu di taliolo. Pa vitali ma futo mai lungo di tatu tu. Ma futo mai nai me pone au sitalia. Ya o kau marurungi ngo ma fau nga me fai. O le puru al planke ke ma fau fa. Ya fa pia ngai ke ngof ko kasi fa ya o ma fau fa. Ya fa pia fui o ko inga melo makua yo inge ko ma fau fa ya ngale fa sanga mai. Dapat pada tatu pekalaban lima oleh ni foi vai ngale aso. Wa foi le tetorino tatu wa tunu ba ma tatu fa fifia ngale. E wolo fa tu mo to umala wolo fenga tu te manga ngale ni foi aso. Timuma ama afai malanga lole pe asu esela au e fua tele nau nau. Mua tamilo milo e buli buli tau tau. Upe vai tasi ai fa etole lau lau. Pepe
fua tele nau nau. Mamua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale pepe, pe aga apo, pe aso ai, pe a fai kala, pe a kaula malama. Timu maama a fai malanga lole pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Timu maama a fai malanga lole pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Eva mai pea I te reilo kasi lima I wakolu a mo. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O kalame le leimo oe, sa alofa la. Tu se e peru e se furu male tolu o lona whai upo e se furu male lua. O lea, na pupu ngā tia Yesu I tua o le whai te toa o le aai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia. Le nuu I lona lava toto. I le whenga inga tuai. Na whaatonu e le tua Mose. E whaatonu a rona ma le awosi taulanga. O le taulanga mu mo anga sala. O povi poa ma oti poa. A o ano ma o povi ma oti nei. E se sunu I lunga o le whatapai taulanga mo le taulanga mu. O le toto e ave sau wina I to tonu o le fata fai taulanga o lo I to tonu o le potu pa ia o le whala whatawhai. Ai o pa uma ota uma I to toe mai I manu whai e na ose e le taulanga. Ia avatu I tua o le pā, o le tua o le nuu, ina ia matua asu sonu ina ia matua liu efu uma o ota nei, tua o le pā. Leo tu sia epe, o Yesu, ua taunu uai mea uma na valo ia, matu sia I le whengainga mua po le whengainga tuai. Wana whaasa tauroina Yesu I tua pā o Jerusalema, I Korokota po Kalevario, o le whaolatanga o le tongi yola mo le lalo langi uma. O lea na hanga no I atu, ma whaamanatu atu e Peru, I tangata Kirisiano Utah. Ia tātou o atu ma muri ia Yesu I tua le pā. Awa, o le tātou maru. O le malu whaaleanganga e le whaia I limo tangata. O le laumua, o le city, e le o Jerusalema lea o lo iai nei lalolaki. A o le Jerusalema fau. Whaale langi wa umwana ta penda Yesu. O le tātou whata whai taulanga. O Yesu Keriso lo tātou tongiola. O Yesu le taulanga o le tongiola mai yanga sala uma. Talia o ia e a vea mo whaolo. Manatua, ele lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingatā ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na lātou awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. A ta e ia wha moa. Ta e tutono le lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga ni ai masi vaenga o mea ai maona lapisi. E wha ama umaua. Ta maki turuki, all together, Auckland.
O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaongaire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaongaire equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's spouse screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moe moe. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lo fitu di, Waiparera Avenue, Henderson. Leo te 5 minuta de tai leo leitu la se football le lua pele fa fonga ba yai ia I tatu pokalame pe ona ia tatu pokalame le mo o le nei fo itemi o le aso ia ole lu tau fa le nganga na mo tatu fa mal au na mel pokalame le mo oi o pole tu le mo oi le mo au le mo tatu uma lana fionga lava leo le studio tatu vai ma le malmlamba yo tatu wala ia a ole so sani le mo tatu pe ona yai
le tatu waso mo le masina lona fitu pa tele sunga fa fenga inga ta pena ina nei foi pokala me fala nganga mo tatu le na tau fai atu la unanga matu le tatu o meka kanse le sunga tungsia le o mau fo le sunga tungsia le nei taimo le aso awana ngali atu oe a pepele tatu la unanga sunga tungsia a pisia tungsia o le mosta tu avanoa ai o le lua selau Kevin D. Stream na imanukau o lo iele tautua mla unanga le sunga le lia wao ia tungsia pe te wala wale lana telefone le olua tasi fafi tuono li mafatasi olua tasi fafi tuono li mafatasi tamal na e tangi e te wala awa i tai au talo le iwa e wala iai fatu a umati tangi po le lima a o tu atu la lima ia te tangi ngolo loa ia ilo le lea tungsia taimi e fatu na ngai na i te tangi o na telefoni ai ala na unanga mal tautua mal telefone na sunga tungsia ole olua tasi fafi tuono lima fatasi tale tula se football lua le tau winatu le o tatu tala mai Samoa lola toi fa sala wina le nei fo ia oli wale maftuma le tatu wa tino ava pela na misi at oya tatu tala fo il mai Samoa il taiao na le tale tula valu awala na ia tungalu lo ma fa la mfanto tu inati at o pa tale tula se football lua le ole nei fatalo fati ya awatama pese fatalo fatu balolo se fo manuia fatalo fatu sia usia muriva abisala prela lo fati ya te mal fatu mal no falo la to uma la valo fenga titu mangalu nga so se fale mai tono Aotearoa ma wa mali tatu pokala me fatalo fatu tatu tua ya va pe fole tatu watu isa mo wa to telo la to fale ngolongo mai tono tatu watu ya o ina to fo e mafuto mai tono tatu fale mai ma to tua ma so se fale mai so se motanga se nga se la isa mo allo fatu le tatu pokala me mo to tonu lava lo manuia me umane lo fo maleanga le leo tatu mtaisi de langi ia fatu mawina pele fa malo longa le tu ya te ila tolo fata otoli ngasa tino mai se fo ila to o lo penauna mawai man onga fa bito pe ona yai se me fenga tai le tu o Italia o le tua Italia ne me umma le tatu sa idi le lif so sa ni mai ya te tatu ma me o lo tatu mawa fia mo se so sani Pai fa fianga lea te nari tautua. Tatu se atu lea vatu te fasala wino tatu tala mai Samoa. To lua minute tala le tula se fulma le lua. Ese lea wolo fatu ai ot pese ale fifi ai Rose. E ngai manga luenga. Rose skakupe. Ma luenga le ya Rose. E angar kama kiki ferwai. Salo salo, oi ai se taimi, oi ai se aso. DJ, hey, lo poso I pua pea, olo ua tua, olo na pina ngalo ia o fa amua, oi ala valena, na tu fili tawa, le masino le mana na ia o pumaula au. Ele ila male manongi e tosina yo tama pau pau sa usa ia idea o elo o ai aloli ma la pele ya ita o le alo pa o amoni o fatino ina
ya sau ole alofa ua moni ua sililea ona tau Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. O te whātalo fo ele nei fo i asa fau, i au usimaya lau whaafonga. O le ua whaia se whaai unga le vai o se nei le pulenga o le whale tupe tu tono o Samoa. E whaatu mau whainga whaavai tau tupe le tunu po monetary policy. A o mata i tua i pēr le si tia o le tau o loa ma le si i maua lungai. O le tau o loa tau sua au uma pēni sini le langi. I se pepo o wha mtalanga o wha ilo ai se fina ngalo le tamaita i kovana. O ia foi o le wha ururunga o le whale tupe tu tonu. Le fio ngā mai ava ono fia tele atalina ainu u enari. Ma ia wha ilo ai o loo fua e si tia le tau o loa ese. I le isi tau sanga o momonei. I se tu langa le tu mau. Ma e mafua e le si tia pēlea o le tau o le soa uma pēni sini le langi. Ma o le wha ai unga e wha atu mawai ma whainga wha vai tau tupe a Samoa. O le a wha atu mawai o na wha pāleni le tau o le soi fuanga i le atinuu. Ina ia wha aua wai i le lango i le wha atu buina o le tamau a inga o Samoa. Mo le isi se fururua masina o mua monei. Wa fua ina le si tia o le tau o le soi fuanga i se tūlanga le tu mau. E pei ona iai le vainga mamau le si tia le vao le masina o meo le tausanga nei, ma i le tasi i tesi ma le o pasene, i le tolu tesi ma le valu pasene ia iuni o le tausanga fau lua o lua fitu. E ui o le vainga mamau e o le si tia o le tau o le soi fuanga, i le tolu tesi ma le valu pasene le fai unga iuni o le tausanga asau. Pei tai o lo iai le isi vainga mamau, i le palasi ifo i le tolu tesi ma le o pasene, i le tausanga faa le tupe fau. O le ola le tamau ai ngō Samoa ua whaatūlanga mai e whare tupe tūtu tonu. E o i le lua tesi ma le fitu pasene e le tausanga wha le tupe o lumana i nei e mafua. I le si tia o tupe whaalua le malo i ana ngā luenga o le atinae. Ma le si tia o tupe whaamamori mai fafo. Whapea tupe maua mai le atinae o tangata ta whao. O tupe teu whaanganga mo fe whaataua inga. O lo i se tūlanga malosi. Leo lo wha mawina le whare tupe tūtu tonu, i le tasi tesi ma le fitu piliona tā la. Leo lo fua e mawhai na au mai ei o loa mai fafo, i le isi se furu lima masina o momo nei. O lea tūlanga le lei ua whaalia lava le whare tupe tūtu tonu o le tunuu, ua matua sili atu lea i le wha masina sa fua ina. O lo wha awau o na mata i tua le whare tupe tūtu tonu, tūlanga lo tūla i mai le vāo malo, ai mai se o vete na inga lo a fiai le tunu o Amerika ma Iran. E se lia mana fitu se lau wafe tā lao le a wha atupe ai le porkalame fesoa soani, a le malo i a pani le wha le lei o le whale a onga, o le kolisi o le itu o tane, ma le wha poponga o le whale a onga tūlanga lua, o le fio anga o whale a se la. O sui o ia a onga e lua na a wai le seini ngā lima, e wha mautu wai ia fesoa soani, leo le a mawai e le kolisi o le itu o tane, le tolu se lau fitu se furu afe, tolu se lau lima se furu whātā la. Ai o le a onga tūlanga lua a whale a se la. Tolu se lau ono se furu lima afe, ono se lau valu se furu tasi tā la. E whaatu pēa i ngā ruenga o whale a onga. Wa whaelo le ofisi o le malo i a pani ro tātu tanu. Taluna a matala na porkalame fesoa soani le tausanga e afe se lau iwa tasi. Wa lua se lau tolu se furu tālu sanga ua talia mō fesoa soani. Ma le se lau lima se furu o ia tālo sanga o le fausia ma le whaaleleia o whale a onga i Samoa. O tālo sanga watu inatu i lea lava fesoa soani, a matamai a berila le tausanga nei, se ia o atu i a mati o le tausanga fau, e se furu, ma o a onga umana tu inatu ia tālo sanga. Wa whailua le malo i a pani le whaaua upea ona fesoa soani, mo le ati nae o le lautele o tangata, e ala i tau mawhainga ese, ai maisi o le whaale leo o whalea onga, a wā lea o uina o whānaua lea tino. A o tālia le teimi ngalue ai ro tātu o tino se fō mai mai New Zealand, e whaia tau tonga whaapitoa e sa ili ai mafua anga o maliu se tongi tāle whea ngai, ma wha māma a venga le mta ngā ruenga o leo, whare pui ma le toe fua taina. O leo o mai ona whaatino e se fō mai o se pathologist mai au se tālia. Le ngā luenga fesoa soani se teimi vave na mana o mi ai lea au nanga,
mo le whai o tautonga e sa idei mafu anga o le maliu, mo tino maliu e wha, sa mo o mia le whai o ia tautonga. O lea fo mai na tali le wala au mo le whai o lea au nanga, ma ia tutongi ai lava e ia lona malanga mai i Samoa, mo o mamori ai le wha afitai le lo ia sidi wha pelm ta ngā luenga o leo leo. I le ngā luenga Fesoa Swani, a Dr. Paul Poterio, ono o se tasi leo vaenga tā ua e mana o mia tele i sue ngā leo leo. Mo le si le fia o le whai o tautonga, e sa i ai mafua anga o le mariu o se tangata, o se ngā luenga e whaatino i le whaatonunga le pule o maliu po le corona, ono o le taunu unga o se tautonga whaapitoa e mana o mia i sue ngā le whaamsinonga, e sa i ai le mafua anga o le mariu o se tangata, o lo i ai masalomianga, e a fiai ni ngā yoinga sori tūna whono. O leo watoi whaata ua e le malo le au nanga me le ngā luenga, a le komiti o le whaamata ngō fiaina o Samoa, e pēna toi fo i atu i le vainga le pūlenga o tangata tā whao mai whafo lea komiti. O whailo ai e le pūlenga o tangata tā whao, le aveo le fionga i ape se tā Robert Assam, e whaururu i ai ngā luenga lea komiti o whengai nei, ma le una ia o le porkalame, o le whaamata ngō fiaina o nuu mafio anga o le tino. O se komiti sa tere lo na sao tā ua, i tausanga i tele ua mawae, a o tau mawhai mai le una ia o le ati na e o tangata tā whao. Lea na whai ai tau vanga, ma mau wha i ngai nisi o nuu i le wha ai unga o tau vanga, i le wha mamaina ma le wha mata ngō fia o ai ma whao a ai. Ia wā o le tasi leo wha ato sina le lei, i le malanga tā whao mai o malo ma tūlisi mai whafo. O le wha unga o le masina o se tema e tau alunga i eile ngā ruenga lo o wha ngā solo, o le wha mata ngō fia o nuu mafio anga o Samoa. Ma o le wha mna tuina o le tuto tasi ia Iuni, na wha lawi lo ai le te tai o le malo, le toi wha atu lai mai o le komiti, mo le wha mata ngō fia ina o le tātu o tino. E lata ele se furu afe tā lana maua i le aso mua mua, o le tau fetulinga sa ili tupe mo le tausio whanau sa waina, o lo ile noa fuanga o le Campus of Hope. Le olo whaatino ni ali tā alo mai Australia, o ni alo Samoa mai le kalapu, o le A1 Training Club. Wa whaidua le whalaptonga le tō manga moe pua ngā tia. Le alo whangia le atunu o le wha moe le lima foai, whapea le ao ma fola o tangata, au wha ngā solo le tau whitulinga le ana amata mai tuana i mato, i le noa fuanga o lo i le Campus of Hope, ma nga i atua i sisifo le motua o polu. E lima afe fitu se lau mo na tupu tālana maua, i foa i mai tangata ese na alo lo whane. Ma le lua afe iwa se lau lima se furu tāla tupe New Zealand, na maua i se leni sa wha mea lo whane, e wha o ngā ife so ta inga tele vavave le online. O le sorua le vaso nei na amatai lea wha moe, ma o lo wha awau pea, ai o le aso mua mua na ausi ai le tau fitulinga le mamao, e tolu se furu valu kilomita. O talai o le nei aso, Pui pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu, tanga ia nei le upenga te whai langi, book myvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E sili le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. No, my God, papa, lo falele a tu
Fulmale lua minu talo te nei le tula se fulmale lua ni so po kala me fanga solo le fifia mai mo tantou le nei yauli. E na mo fai on te fa fongbali tatu wa tunu le toi fa sala wino tatu tale mai Samoa. Pe ona ile tau tuam na ngale fia ngan mana tipi au tanga vaya. Tale tula fitu le fia fena nei. La mo fai on tau wina ti an toi la wina muli le so. Te mo le si fa poponga le sa tale tula e valu po kala le madu le tayao. Ia dei vaenga pena fafonga ili tatu watunu ai mai sia ia nei falea o ngai o pena fanongolongo atu le o mo fai ona mo waili so san ia tasilia o nga mana ia le tilo atu ai unga lantu e unga o suenga tamaiti te lo tausanga le unga le kolisori tu tani ele fu wa mo wal fa morianga mo lantu ia wali tu fa le o lantu falea onga ia mai sia o le mana ia yo o le pulea onga e fai mai ana fasalonga fo ile ulungo penga te fai langi ai o le tele fo ia o ngadue ngata te baba ia tua ile pulea onga e alu ai lan tavar e alu su mai tamiti ia onga pele a onga tamiti ia e hanga i mai le tua tane a toa i tamiti ia onga le tua tane ia ele ta fia fo ia na fasalonga mai lunga e fai mai ana lai fo ia e lapta i mai matua ai mai se ala vai table su anga nei foi talo ina yana fa tu nei foi su anga tamaiti ai leo atu tamaiti le aonga ele fa su anga ai na matua i lotu le pule aonga lotu le pule aonga ina i mafai ona a mai tamaiti me su ai le mana ia o le nau foi le ina i mafai ona tu lei au mai tamaiti me su ia wa anu fono fale o le ala tu memo ai leo mai fa ngale te mia onga Moni la tu ngaru o mana ia la tatilu mala te baba ai ese fo ile va ai mamao le tu inga pule onga mala tu wa onga ya fa pe foi me foi ya on ile lu mala imanu yo te mai ti tau na ya ya lau fa longolongo atu ya wa ya nei fa mlianga va tu na ya onga nei so ani mo fa le yo la tu wa fa le onga ya tele fa mlianga tele fo ia abanolo mo ne ya onga ya o le fu tatu tilo mtatu baba ai i famarianga al malo le mfantu ina atu ala i le 2 miliona ploketi lono binga tele fo ila ia vai tele fo ila vai ngala tatu tilo i famarianga i tono o anga titasi wa le watu atu i fon fa vai o le atu o lo fa so ina le ni o watu ia malatu tilo a le tasi tu le ia e fa pepa uma me nei mai lo lipoti tono le malo na ia mafai ona tilo le malo i vai ngata titasi o vaenga taua ia la taia tilo ile ma na ia ma le fa so pe ona ia e ngata ina lu watu so sani mai atunu pe ona ia pani a le fo ia lu watu ma isi vaenga mai le malo pe ona ele poloketi so sani mona ia onga te le ala na tilo mata falongolongo fo ile ala ua mane so sani poloketi ia ni tamati ia onga ia la tu pili mai se ila to i tono le onga universite so sani e ya tatou a inga i lima vai nisi time ya lewa apatu de malo ina i mawhai ona so sani wha o ina o nai tamaiti ya lono wingala la la ua vavai atu wa matan wha ngā solo whatino ia vaenga pe ona iei ana vatau ale whainga malo pe ontula i mai ya mole nei paya inga a mesele ina wa mai al pasi ina tatu tala tupe o le alau whatino ma wha ngā solo vaenga pe ona iei ya olo whai mali ha ele ato se tausanga tano ntu lai mai fa nga malo ya le labo tatu tilo tatu babai ya wa maton fatino ni so vaenga ole masina fo ine yo te lo le wa mawai ele pensiona fo ile ai la tu fits fu tausanga nga ilunga le lima se lau tala ya te lo le masina nei wa le ana pe no fa no longa tua i tu langa pe ona ele fa nga solonga fo fanga le malo e pasilo tala tupe a yu lailoa ia ona maua leo tai lima se lau tala o na i tatu ta mamatina wa ulia tai fits fulu tau sanga ngai lunga me i mal tot se lau sau le lima se lau oka ia le pio la so na te se lau tala se lau lima se fulu ia tau fa soana tu pena tami i tau faingo ainga ma me fai no mai kalisia ia mingoi mai lunga tor se lau tala wa mata na me lunga ma feololo le lima se lau tala
E o lima se lau tālala wei. Lima se lau tālala masina oka. Wa manga ya. E alanga wa ve umar kuper ko inga mal umaku o tātou le whaasoa inga male tātou i o kalar kupe. E nga wa ve umar tuper to ina mal umatua. Ai atu ua ia la ue whaasoa so atu. Ia e whaaponga ponga le i o umakua male i o ko inga. Singa seiling ia kapa mai ha abatu. Ia ua ke sama seng ia kur le pension ko inga mal umaku. Yo fo ia tātou i ngei. Au fai ke ker seng. Ia e whaaftel whainga malo tula i mai nei taimi. Tau aveina nisi o poklame mal tau aveina o tātou malo. Ia o te lea nei whaamanianga leua sa atu mo tātou atu o taimi nei. I lo fo i laua. Tara spaya ma fifi e tātou atu no. Ia te mela wate sifur ma le 4 minuta te ali tula sima lua. Pangasolo nisi o tātou whafifianga musika si fifi loi. Whengai le atu no i malo longa. Tau mawhtanga vei ainga. Ile nei ia solulu. Siga ukala isale lologa osio kaulaga e casio le moli fa asigo ala awoi cafe pe ai se alava ni ikaule pua mai la fo mai okala lava gay ka ke fa alogo ai o melele I upolu e kakao oga fai e fa ape a foi isala fai awoi sala fai ele fai go fi fa aka fua ele mali e kau aku pea loka fa anoa awa o mako foi o isi samo awoi sala fai ele fai go fi fa aka fua ele mali e kau aku pea loka fa anoa awa o mako foi o isi samo ba ai fo ige ko akamai ai pule o ko alava ia si a kasi fa amala malama ai ga o eveni via ai foi ma franche molesi oni si foi kai mi ka ke fia aka ai e pe e fia si o pe a ola mai ka ke alu aku e fiu foi e ku ele fia pele moli mumu awoi sala fai ele fai go fia fa aka fua ele mali e kau aku pea loka fa anoa awa o mako foi o isi samo awoi sala fai ele fai go fia fa aka fua ele mali e kau aku pea loka fa anoa awa o mako foi o isi samo se I kau gu umai la o le vaa e pisi leo e fa asino ala pe kimu pela ele foi ai o le mea la lea ko ke leo I lo amai ana o se magaku e ka akia atu ai a siga kasi I luga o le wafu o sa vai I ala ve kalia fia e fa akele pe amoli o apia awoi salam fai ele fai go fia fa aka fua ele mali e kau aku pea loka fa anoa awa o mako foi o isi samo awoi salam fai ele fai go fia fa aka fua ele mali e kau aku pea loka fa anoa awa o mako foi o isi samo Talofa lava, o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani I saute, mili mai loa, I le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Talofa lava o te roa. O le tala fia, ua whaiti te nei tausanga mai le ono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua. Ua whaatino nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o le soifua. O le alafo fua atu I lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu I atu lo waso whanau.
Ai o le vaenga le leia o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatino ina o ia wha ata masuenga e tai lua tausanga ma la fuatu. Se ia o lawa ina i e au lia le fitas fulu lima tausanga le matua o lo soifua. A vave i loa ma maua a unga o le kānesa i le amatanga. I suenga ma wha ata o taufale. E ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te toni. E vave ma whaingo fi. O suenga ma wha ata o taufale. E ma whai o na wha asao i nai ola. A maua lola pusa. Whai o. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe pei o le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai e lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhi a ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana ele Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whatau sau telefonifo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua lima ta laid vai aso. Ai ala se se tino for lazy boy. I le na o le lua fata laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Wili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le Dinosaur Track o le atoi fo'i mai le native sanga. Se hawa vali ma mata. I le matap tia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tau sanga taluai. E au fia le nei mataanga I lau pe paul fali. Tala fia ngai mo le ainga a toa. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Luas 45 minuto tele Julai se funmale lua. Mga solodisyo tatu musika. Au nga se simula kuka fai le mula uli. Sa'o alofa amala malama Ima tua o siya upaaga Ai fai mai tau atu se puaa Se talo kai si fa apea mani paa Ale ai ua tupu ole mala Fafolo amale ma afala Sa'o alofa amala malama Ima tua o siya upaaga Ai fai mai tau atu se puaa Se talo kai si fa apea mani paa Ale ai ua tupu ole mala Fafolo amale ma afala E sili ai le so sola E sili ai le so sola E le ai se fai gata E sili ai le so sola E va vea tu foi lena La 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 Wa o ilo foi la le fai gata E a o pui atu ia la mama Ai sili ai fai ga ole pogisa Se la upa sene ai bea so sola A musu ai famo i se ala Oka ua manaya Wa o ilo foi la le fai gata E a o pui atu ia la mama Ai sili ai fai ga ole pogisa Se la upa sene ai bea so sola A musu ai famo i se ala Oka ua manaya E sili ai le so sola E sili ai le so sola Ele ai se fai gata E sili ai le so sola E va vea tu foi lena La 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 la
gatama mautona ele aioni ama o asone watau gatale soi fuaga ve fai nei lo se fuaga ai sili ale fata mo ile ala sole uova au faiga fa alogo maya ole tupula gatama mautona ele aioni ama o asone watau gatale soi fuaga ve fai nei lo se fuaga ai sili ale fata mo ile ala sole uova au faiga sili le so sola, oh, e si li hai le so sola, e le hai se fai gata, e si li hai le so sola, e va via tu fai lena, la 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 la, e si li hai le so sola, e si li hai le so sola, e le hai se fai gata, e si li hai le so sola, e va via tu fai lena. Tamoli amal besse. Koi paleina le ai. Si dia so so no se berta belawati luas fu valu minuto che dele chula semua lua. So solo mai fa kau sidu moenga ile casa pits. Ni so tatu faringa lo tonu mai lungo le tatu tua. Mana tua le tatu casa pits and appliances. O lo fanga solo telo la tu pa ui seti moenga, seti ono foa, TV, telefoni, ma le telo la tu oloa. Pai lo iei nai whaafonga le Radio Samoa le nei fui whaasalaunga, e mawai se mea lofa mai le Casa Pets and Appliances. A fio ne loa i le whaafitu wha Great South Road i nai Otahuhu, o le tolu fituiwa Great North Road i nai Henderson. E te tango lau telefoni mawala awana le telefoni over se lau 222 lima wha valu. Over se lau 222 lima wha valu. Ai tango le omi numero lua mo Otahuhu. Ai omi atu numero tasi mo Henderson. Mana tua ne autusi whaarupenga o lo whaia nei le tatu pau whaapitoa. Il tatu tusi al songa ma le vau whiriwhiri lima se fulu talalo upa umai ai. Sa fitu se fulu a ole upa umai ante oile lima se fulu tala. Ia na o le tatu ofisa lava le Radio Samoa mo i tatu tusi nei elua. Awa ne MC al tatu pau lea. Suma le tatu tuatusi al toru patolu ono Hopewell Avenue nei Manukau. Moni se whapatalanga pe te wala umari telefoni lua no lua tasi lima vitolu. Lua no lua tasi lima iwa tolu. Ia e mo ila tu olo au mau ia tu i whafo po whea lava nai te mafuta mai ai. A fia oka sau tusi na e tanga iane le shop radiosamoa.co.nz. Shop radiosamoa.co.nz. O nai oka sau tusi le tatu tusi le opa u. O le vau whirwhiri ma le tatu tusi le songa lima se fulu tala. Hei au te vai atu e lei wha alau loa ina le au al tatu lor pereki. Ia, e le tatu whaia onga lua i nei. Tatu tilo fo i po ani tā penanga whaia onga lor pereki. Ia, i lea fo i whaia onga fo atu la i mai mo tātou. Ai loa tālonga mua le parale swing o le iai. Ia mana i foi to tele nei alum tam whanau pito lima, tele pito fitu ea. Alum tam whanau tatu atunu leua, ofi mai tunu tatu al perek. Mamalo tua ia whawina tani edu whawtani mafta mai. Ia kopo wili whatalo whatu malor se fua. Tenin se nia pithen ma fitu mai nei siri au sitalia. Ia ma whamalo ati wharenga umalawa po ila antolo whengai mana ngā senga tau maftanga. Le au nanga tau tual tatu tu sa mau Manhattan i na i Manrasco. Pa pe fo le au nanga i na i Avondale. Pio nga sa mo mal fatu e Alisa mo se la finga luenga fa malor to watai. E olu toa en sans malatu fo tau tuai o Tahoe. Pa pe fo i na mo Avondale. Matalo fatu le au nanga tau tual Evelina. Ina i Monrewa. Pe fo la tu tu o Tara. Ya le San Bell ma la tu o nanga ma la tu tu. O Tahoe va se ma o Tara. Se vai le si vai nga le o tatu tu fa ma tu le se with love in Monrewa. Ah lo nga lu ma lo fa ma lo si. Ah se senga fo le fonga ta ma fo tatu wa tru. Ya ma fa ma lo ya te o le na lo ma futo mo lo mo to mo lo lawa.
O fea ngai malfatu ainga tausi. Fai ngol tau maftanga sto in masilo matua. Malo alfa malo si ya oi malo folo na sai malo tausi matua. So lua se football fitu minuta talo chula chasi. Tau chula bide samo se football liba tolo amo mal pokala bal fifia mai. Ma tongo fiole sulo le lale ne yauli. Taua ve faatasio. Pamaloti ya Vito Pau. Malor se fomanuia. Mafuta mai nai loa hat. Ria ngalu ngalo fengai mau tau. Lea lo fana vea lea mata ua fa avae. Aone ua vea mateo ua mamae. Ama vai o timunga ua langi lelei. Te aese le pongisa. Taula itonu ho manaonga. Ama vai o timunga ua langi lelei. Te aise le pongisa na iloa mea uma. Oni aso alelei. O aso ua masei. Fai le tonu e iloa lemoni, oh lo alofa, the sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. Ama vai o timunga, ma vai timunga. Ua langi lele, ua langi lele. Te aise le pongisa, te aise le pongisa. Iloa mea uma, iloa mea uma. Aso alele. Lui tau mō le aso.
avenga mamafa. Heavy loads and burdens. Mātaio, mata upu e se fulu maletasi, o le foi upu e tolu se fulu. Awa e ave ngō fie la uamo. O lau avenga foi, e mā ia. Avenga mamafa. Heavy loads and burdens. Sila fia le leie Yesu. Le mamafa o avenga. O loo a moina e tangata Israelu. O avenga mamafa i le tino. Mafau. Maleanganga. Fetala Yesu. Ia outou o mai ia tia. Outou uma we mafatia matinga aina i avenga. O hau foi e ma lo ai outou. Ia outou anu amoina la uamo. Ma ia outou faa o hao ia tia. Awa o hau le anga malu. Ma le loto maulalo. O le amo mamafa o loo amoina. Ele lalo langi nei aso. O le anga sala. O le e amo mamafa le na. O le avenga mamafa le na. O loo tātou wamoina i le aso ma le aso. A le ua fetalai manino Yesu. E iai foi lana ia amo. A o lana amo. E amo ngofie. E mā. Samoai. Ia tātou whaataitai. I le amoina o le amo a Yesu. Awa ua fetalai manino o ia. O lana amo. E mā. O le amo le loto maulalo. O le amo le loto alofa. O le amo le loto whaamangalo. O le amo le whaatupuina o le file mu. O le amo le loto mama. A whai ua mamafa lau avenga i le neiaso. I le tino, mafau, maleanganga. O lona winga. O loo e a moina le whaamau alunga. O loo e a moina le ola tau i masui. O loo e a moina le tau whaaleanga. O loo e a moina leanga ma le ola tau i masui i le tangata lua te tua oi. O le amo wha a Yesu lea ua fetalai manino e mā. O le amo wha a lea tua. O le amo wha a lea nganga. O le amo i to tonu o tātou loto. Ina ia o tātou iloa. O na ola alo lofa. Ina ia o tātou iloa. O na ola loto maulalo. Ina ia o tātou iloa. O na ola loto whaamangalo. Ina ia o tātou iloa. O na ola fesoa soani. Ina ia o tātou iloa. Alo lofa. Ma ola anga lelei. I so se tangata. E fia mo o mia. La tātou fesoa soani. E alana ma mafalau amo. Ona o loo e ola whaamau alunga. A o le amo e mama. O le amo si loto maulalo. O le amo si whaatupu filemu. O le amo si loto mama. Ai pe a sei e amo ia. I le amo Yesu i le ne yaso. Ona mama lea. O lau a venga. Tātou te talo. Whaftai tele le atua. O lau amo e mama. O le loto maulalo. O le loto alofa. O le whaatupuina o le filemu. Ma le loto e mama. Anga lele i maia ia mātou whiau. Ma ngā luenga o le ne yaso. E tonu ma lele i ai mea oma. Lo laf suafa Yesu lo mātou alii. Ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amene. Cast your burden
unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Oh, cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Yeah. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Stomp Satan lower, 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 lower. Stomp Satan lower. Yeah, I was walking through the fire with a heart full of weight, trying to carry every problem like it's all on my plate. But then I heard a little whisper say you don't have to break, just lift your eyes up to the one who never makes a mistake. So I dropped it at his feet, yeah, every sorrow, every fear. Cause when Jesus in the building, every heavy load clear. No more chains on my mind, no more pain in my chest. When the Savior take the pressure, he gon' give your soul rest. Cast your burden unto Jesus. He's the one who frees us. Lay it down, lay it down. He's the strength when you need him. Cast your burden to Jesus. Yeah, his love never leaves us. When that storm rolling, he the rock, best believe it. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Stomp Satan lower. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Matango fiele lu tau mo tantou fale nganga le nei oli. Pea na mafuta mai le tantou a tunu o le nei fo iaso. Jesus Ave tatu avenga i le li. cares for you. Lea ia se so tatu le ni avenga mamafa tofu a tatou. Ma avenga mamafa. A ese foi avenga ia tatu tau avena. For you. A o le telo nei avenga lea ia se si mea ma wale tali o le avenga mamafa tatu teo ma tatou. O le avea i le li. Tu ui le atu au avenga ma au avenga. Ma wal fa mars au mo tatou le nei aso. Io e se le mana io le nei masino yu lai. Tō matau ina i le tatou fōlanga ma le amatanga o le tatou sawal varinga le masino lona fitu.
Wala avenga mamafa te dua fafsa ngai. Wa avenga mamafa la eta waveina ili masina atole nei. Ia baso umal nei tausanga. Avileli. Leo foi mele sunga fafenga inga. Avil tantu wavenga ileli. Avil tantu wamu. Ile tua. Mele amo Yesu tatu to aveina mamane. Mele wa kirin kako mama ia. Mele wa kirin kako. Kako li sa ulo ko yor kero ngi avenga. Loi. E amu yo e ale sa wavenga kau ave. E tele alu itau tatu fo launga. One mea uma. Tatu te taula ileli. Mapua ya ao le tua tatu te maluai. Ma i ol tino, o me tutupo le olanga, o whaalave o mai, so se mea, o pili e totongi, le lava le whaasoa, ave i le li ina mea uma. So sani mea le atua ia te tātou i mea lava tātou te mana na oai. Ia le se mea tātou te papole, au ole mea o tātou ngā rurue matu i le atua, e hala le tatalo ma le anapongi. Taibele wate leo toa sifuru maltasi vidu te talo le tula e tasi. Tale tu tasi ia ona watu fo ilo tatu telefone le ngala Britania. Banga solo to leo ni so tatu pokalame to le tu la muli. Se pa ile tale tu la lua. Ia ta tono na wa ia tu telefone le atu no. Yo te manga luenga lo to le ne yaso. Ya fa malo ia mal fa tele. Ya te uto umala volo ngapa ti tiu te mafaiva. Ma to fa malo atu ne tatu tamam ti da ma tua. Tatono fo tatu pokalame lo manuia o tole lo fo le li. Sunga fa fengainga. Malo fo ia faiva yo to te moto faiva. Malo lava fo ia to fa malos. Ya base lo tatu watino. Pa ia so burbulio a onga nai tamaiti. E lo ta ia o le so burbulio nai fa na ia onga. Te lo tu sale ata te musamo wa atu wa fo tatu nei wa tu wa fo tama ia onga samo te lo tu sale ata to. Malo lo fo ile nei vai aso lua. Vai a onga pe ona fenga iai. 10 minuta talo le tula tasi. Se mai ni sineo tanto falinga. Radio Samoa. Tasi mai batolu. Amo. Radio Samoa. Tasi mai batolu. Amo. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Pāmaki Turiki, all together Auckland. O whea te lua oi. Mateo e awele suesuenga tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le au toi whape nā mā. Wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se I atoa lau 5 tausanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. Ua maua le telefone mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata I le matau tio le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga I lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. O mo mia ni ngaluenga whai I lau fali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha lau heat pump, whaisau deck, wha peta lau whale, whaapso ta I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mao le so soani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha, o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa.
sa oiai sa ole mau tonu langona le vai vai haena e musu musu mai mai pai mai ua e faa ola mai faa fetai lo umatai Radio Samoa, tasilima ivatonu amo. If you came to party all night, I need you to make some noise right now. Do it how you do it, don't it, walk it out. Do it how you do it, don't it, walk it out. Do it how you do it, don't it, walk it out. Do it how you do it, don't it, walk it out. DJ, sina tawa, sina tawa, sina tawa, tawa si, tawa.
kona, sina nimsa, sina kona, nimsa si. Tawa, sarap ko tempo kayo, tayo kita po ngay kukulay, sina kukulay. Sa mga itarabat na pa, ngay dani ka, panirata mo ang ali, di marinig, sha la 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 la, ni kamayera, kamayera. Sarap ko tempo ngayon, tayo kita po ngay kukulay, sina kukulay. Sa mga itarabat na pa, ngay dani ka, panirata mo ang ali, di marinig, sha la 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 la, ni kamayera, kamayera. Sinatawa, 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 tawa si. Tawa. Sinakona, sinanimsa, sinakona, nimsa si. Tawa. Iraki kweteroma, iraki sigatuam, tietay naine, epunam slice. Iraki sound money, iraki sigatuam, sound naine, amatin na no, semani, nangay sa maninga, ni kamayera, kamayera. Iraki kweteroma, iraki sigatuam, tietay naine, epunam slice. Iraki sound money, iraki sigatuam, sound naine, amatin na no, semani, nangay sa maninga, ni kamayera, kamayera. Sinatawa, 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 tawa si. Tawa. Sinakona, sinanimsa, sinakona, nimsa si. Tawa. Araya, siroya, noa, asoa, yoya, nakunano, nakuheta, heta, heta, he. Yoya, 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 na, yoya, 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 ne. Maye, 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 ne. Maye, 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 no. Sinatawa, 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 tawa si. Tawa. Sinakona, sinanimsa, sinakona, nimsa si. Tawa. In this update, Labor is confident its plan to expand the apprenticeship scheme will bring more opportunities. It's pledged to restore a 2-year $500 employer subsidy per apprentice and give trainees up to $1,000 for work-related costs. Without restrictions, it could mean major overseas construction companies would get taxpayer money. But Labor Education spokesperson Ginny Anderson says it also means the company takes on more people. We want jobs here in New Zealand. We don't have those jobs now. We want young people to have that opportunity here in New Zealand and not have to go to Australia. A set of changes to schools come into force this month, including a long-awaited maintenance boost. Jamie Cunningham reports. Property funding has increased for the first time in 16 years, allowing schools to upgrade, modernise or replace existing buildings. The base rate has risen by 50% to $45 per square metre, while the minimum allocation for small schools has doubled to $90,000. New variable speed limits now apply outside more schools during pick-up and drop-off, reducing nearby streets to 30 kilometres an hour. The Ombudsman ruled the Prime Minister's office breached the Official Information Act by not handing over documents from two big polluters. They show Fonterra and Z Energy asked for a law change later adopted by the government to prevent litigation against big emitters. Political reporter Ethan Griffiths has more. Chief Ombudsman John Allens found the documents were sent to Chris Luxon's Chief Policy Advisor's personal email and not released. He says they should have been and has ordered all ministerial staff be reminded of their obligations. He's also referred the issue to the Chief Archivist.
New Zealand restaurants are getting their sparkle back thanks to some joining elite ranks. More than 100 venues have been recognised by the Michelin Guide, with 14 awarded a single star, including Auckland's Ahi and Wanaka's Kika. Essence in Queenstown was the only venue to receive a coveted 2 stars. And that's new. To sport, and France have put the remaining Football World Cup teams on notice after an emphatic 3-0 thumping of Sweden in New Jersey on TVNZ. This French team is quite something, and it will be quite some team that kicks them out of this World Cup. Co-host Mexico have just kicked off against Ecuador in the round of 32. The singles comeback of tennis legend Serena Williams has been short-lived, the 44-year-old losing in 3 sets to 20-year-old Australian Maya Joint in the first round at Wimbledon. And NBA great LeBron James is departing the Los Angeles Lakers after 8 seasons, with attention now turning to where he'll head next. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Kalau le mai oi, ele se lo kuna le lo kuna, pelo. Ele ulo sono. Le awere ulo sono. E lo fa ma ai lo sun. Ko kanso. Ele fania. Aya, ole ta mo tutu. Oli, wa pelo ko lo. Wa ma wa. Le na ma wa ya lo tino. Ala me ke ka ka ge, ma no lo ko lo ma ko ma wa ina ga ke. Ele no yo Special, ese lo go a los sunar. Y mo lo na vera todo lo no vale a más funa ma. Kole, ma so tu popo ma so. Go. So vai salo ma so go. Ele se leno so go. Vai puma pete. Ya, kalau ada tu pun apa tu? Ya, sebelum malu, sebelum nama dia dah macam ya. Apa yo? Ya, sebelum malu, sebelum nama dia dah macam apa yo? Waso, mai apa ya? Apa yo? Kalau apa makanan, ya wala pelo, pelo. Ya, wala pelo ya, no. Tani so. Ele olha no tani. Olha o mutu. Tana ko olha o mutu le pi, olha o mutu. Tana pi, olha o. Ele pi, olha o isso. Olha fa solo in una. Tana pi, olha o isso. Olha o isso le tu eu vai mata. Tana pi, olha o ba. Uma toia popula. Oh, ala me ala kan, na mo ka ba me na pia. Rala sibe. Ole pia lo vai. Oi tikia. Ka pia lo vai. Vai pia lo wa. Iau. Oh, makanga ba yung. Kawan matanao, no kayo kaso. Aso. Pelo vai. Olha pelo, pega pelo. Olha pelo, mata. Pouco louco, pega pelo, papá. Olha pelo, chuchu. Ya, esse botou água. Pega pelo. Oh, olha pelo, manamo. Manamo. Manamo lá pé. Manamo lá pé. Eu vou. Oi, cara, você falei ya, bayo. Ay, pisiolo, tipo. Eh, tao đó lại ya bay yo còn đi vâng ngồi mấy ngày dùng bạc của mình cũng phải là ngái cái bạc tiền à. Cái sao rồi đâu. Ai phải đó cầu lúc vậy. Sao. Ai sao? Cái đeo ấy bay về đâu cho nó chín không? Cái đâu bay cái mà sáng cái bay. Cái đeo mà bay về đâu chín nó ta tuổi của sao phá.
Isela bola mana tuna tilo tuna. Ya, fai bola o tau loko. Esa bola tuna. Ya, fai bola kau loko sia wakari. Bueno, é un malo ya. Ya bueno, se atolió, yo. Colo tomala o mariu. Malo. Teko. Tangan lagi. Kali. Wah, ese feo sama tala ele o baitun. Sosok mai la fai la kau loko. O kata umala ta. Ya wala bos. Ya, fai bola kau. Pero potona e fa pua o de fa. Ya, fai bola kau loko, fai bola. Ya, fai bola yo kau loko, fai bola. Ya, le la fera me kau loko, tama si abuelo. Ya, le lei. Abuelo fala de la tuna Le ai de la kuamo para lo hota ko karesia. Ya. Lei. Bueno, Antoliano fue mal. Pau, tú la ya perua, bua, ona, failo. Vaya cuava la fama le lilan. Te hago, le la velo me Ya, failo. Le va la fio pa karise. Kwa le ba lo ko karuwe. Ya, se levo. Kalau pupulo tu lah nak lekar. Oh, tu lah ya semua buana. Mana kafe tay. Oh, boleh mutuan. Kafe tay. Anak ayah waktu terlalu. Kafe tay. Emang mana nak kau mayan? Pakai tay, pea tau falo le ordene. Pakai tay. Kikila. Lo la yo lo pepa. Pakai tay, isi tenere wa Allah. Pakai tay. Oleh kalesiale tato pernovan. Pakai tay. Elo mangatai, eleo mal. Pero tu peata mai. Pametai vai a classe vai lá tu patai. Pametai, what are we seeing? Vai le play vai. Pametai, dale pauan le te poto ai. Pametai, te vai ele no vou mai a matar. Pametai, boy, olha a tele, Ya le leken se wakari. Kau na ye se pai kau si. Ya ku wai le aku lok pa. Leken ya kau ya. Ya besirangan. Oh yang isi ke ulo. Dia ya. Ya sini. Kusi lagi ya ada kusi kiri. Bawa. Ya, wayai. Tato fai tau fel wawa. Ina wama leila pepa lunga le stage. Ona ma fai tau atuaile lunga le lalangi o Samoa. O fape atu o ila ua ya keila so. Au ma ua e o vale lea. Ona pia aile o la ua e tutu ma ulu malo. E Italia la ua i tangata e totele. E o atu i Samoa ua kia i whako i la a wala ato. Ai mai se lama oi a ua.
sa mo lo to lua. Ai lea whainga. O lea lea tunu ue inano no foia ma mai ato me to tono le apa mo. Na vara watu ai leo ila ue a teila to. O me olo ue to lima ina la fotu ie le apa. Io. Awa leu ma we pani ona lima. A ole foai ma sa vali ele tu po no vai. Ona ba wai leo ila to le loto alofa manofo no lava. Ai tu isi fa for fa to leo mai tu. Sa wai leo sa malianga lofa. Ma tu inatu le lima ta lai to le apa. Ai pula ia ile moto tangata to tele ile moto fkale vadio pape atwa ile ya tegla so we lo tu na tu pa yo to vai we no lo fo na bi o lo yo to oi talo fa ya laua ma oi talo fa ya te o to oi talo fa ita mai te to tele waso ona mai ine me balea papine kilo atwa ile ya te la to mala to no ping no fo tengah tau fase yo ai mai se le automata ia lo mai le picture oi I'm sorry ona fa ngata ile ona fa te wina ona sa ku ka fa ole a o mai ani na yu puititi vai ma tuo ta ko fia le ai ngai ole tua ole tato o tunu o sapoa fa malole no funo fa ke tai to wa fi mai tala au mai o kilo no ma vai a me valea o ma saia ai ko ai so me ole ma wa pa lima au le ko ai vai aso alai al vai eso yo ala ne la so mo la wa lu vai ma tu me sa yo le tato wa tu no ne ai sa vali atai ao yo ka tiro ko poco ka fase si cueo todo lo tu vai fai ya oya la fonga ko kere la simba ya na ni dai upu e ba fa to amali ai lo tau pai a le nai to pa ingai fa ta ingai na lo fai pe a suo ya nei ma tama ole ai mai to no ya ke ma wa yo e mala tua a fia e chama bawa vai le wa
Ya, whawhiawhianga le nā lea whianga o Sātora Pai, pēnei whaafonga mai iai. Ia le nei whai taimi o le uli lunga le tau tupula uranga si whonga rida Samoa Samalima i vitola amo, tātou po kalame whanga solo. Isi whai o tātou tala pupu, ia toi whamanatua atu ia atu oenga moisina ata le nei ia uli, i le mafuta mai o le tātou atunuu. Mai se lawa le mafutanga nei tātou te mamtira matua, mafuta mai maota malawa pe ona ia le nei yaso. O tele la tole na o to amtaria ngā ruenga o te toe. Wha mai a fo i malmanuia ngā ruenga pe ona iele nei aso. E fo i la tole na ua ngai atu mo ngā ruenga la tole a fiafi. Yo tatu wha moi moia i le lief so sani mai a te tātou. Tātou loina i tātou ngā ruenga. Ia ma ua whai asi māluru o le aturu. Whai asi māluru o le melo i tātou. Tau ona Pai le leo la e mo tātou e whinga ruanga le pō. Pea o le a fiafi le mafuri e le mamafa. O le māluru le iei nei. Alono winga, tau ona mata i tū tātou mo ngā tātou e whinga ruanga le a fiafi. Se pa i e fo i le waweao. E mālurua e oso lore la a mata fwini tau mawhanawhana la tau le aso. E mo ia le mawhanawhana. Ia o le la vaila ngono le māluru. Tau ana mata i tū tātou i tūlanga le puipuinga o le māluru. Ia awane ia fia tātou le fulu. Mai se le la tua o ngana i tamaiti. Ia, tau sisi tātou ia marutia nei whanau tonu mauta malawa. Tau tua nama tātou o le whau amata na tua o ngana i whanau. Mo le nei aso tau whanu tātou wavi o piki na i o walo, piki tātou whanau. Ina ia aua nei tua ane le haonga. Ia o ane nei tamaiti toi tu au tawha o le whale haonga pe toi tu i tono le loto ai whataritari mai lau su. Ai ma nei ia le tua ane le haonga. Ia le nau o lewa na e piki lo manai tamaiti. Le whabalo atu le malo tātou atu lo mafuta wai tāwhai fia lau langi. Tāwhai fia kilo pelo mafuta wai nunga tau tūna rede Samoa. Manu ia tele tiu te mga luenga lo whangai mau tau. Luas fulu alo minuto te nei le tūlai tasi. Mai al tātou whawhiawhianga le se mal poklame la reto leola. Tau maftanga whaleanganga mo tātou le nei oli. Le tau tua whaupere rede Samoa se fulma lima utolo amo. Whamalo atu ia Filipaina Sione. Malolo se whamania le mafuta mai na i Spartan. I le whato iota ka. Le kapa. Spare party na i Takanini. Ia lato ia Monty, Meals, Abasi.
Moni e tele ngaru ngalo whengai mau tau. Te proa muri talo whatalo ba lor se fua laure lei. Aula au ua sasala manongi a o ita ua sili ai le oti. Pe a o toi manatu ya oe ia so uaru. Polonga sa o faya ilo aina ua e le la mona ina. Talo fai ia ita pese maa ua e la foa ina. Se matangi marosi e feso soani e momoli ai itai de langi ile nu o au angelu pa ia ile langi alangi ayo pese fa ape yo manu lele e fia ia so etele ma fa analo ai lo upolonga ia te oile pele. Sani na uale nado ya ita uloi mata ita talano anga na e fai mai o a ua no fo ma waisi o fatu malofa ama oni ua ngata ya ita lofa e o oyo woti a ole ne wa maulu ma ita ifa ama oni Maya se matangi marosi e feso soani e momoli ai itai belangi ile nu o au angelu pa ia ile langi malangi ayo pese fa ape yo manulele e fia ia so etele mafa analo ai lo upolonga ia te oile pele. Manatu e avatu e afai uangalo maiau e oso e alela o le alofa ia ita walavani le angate au maya o itala upele le afaina te famanalo atula upele tofa Maya se matangi malosi e feso soani e momoli ai itai de langi ile nu o au angelu pa ia ile langi malangi ayo pese fa ape yo manulele e fia ia so etele mafa analo ai lo upolonga ia te oile pele. Se matangi malosi e feso soani e momoli ai itai le langi ile nu o au angelu pa ia ile langi malangi ayo pese fa ape yo manulele e fia ia so etele mafa analo ai lo upolonga ia te oile pele. Mafa analo ai lo upolonga ia te oile pele. Mafa analo ai lo upolonga ia te oile pele. Lava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Au kilani sauti.
Sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale tāwale wha moe moe. O tele tāwale matango fie whilwhili mai ai. Tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe. Mo se tāwale talawhia ngai. Sua mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz. Pe wala au mai i le oval se lau 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwale. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Whawhelo ea tū tātua tinu, mai le tātua pulkalame o le areto leola, whalo le soifua manuia. O le tūsike nese lua a le whai upe se furulima e whapea. Ua ave fo i le tangata e iova le tua, ma ua tuu i a te ia i le whatuanga i e tena, e ngā lue ai, ma leo ai. O le upu mo oe i le ne yaso e whapea, whaamalosi e ngā lue. O le alava le tua inga ngā luenga o e iai, i le nei aso, ia whamalosi e ngā lue, ia mātou anga e whailau ngā luenga wa watu e le tua. O le ngā lue o le tō whinga po o le matu pala na au mai e le tua ia te tātou. A waa e wa ail tu spa ia, ina ua uma o na whaia e le tua a tamu, whai mai tala tu spa ia, o na tuule le tua a tamu i whatu anga, e ngā lue ai, ma leo ai. E muli mai le anga sala. Ai ngā mua whamanuia le tua i le tangata, ma i ngā lue le tangata lona winga, o le ngā lue e le ola vea i le kaimileanga. O le ngā lue o le mea alofa po le whamanuianga, na tu e le tua i le tangata i le amatanga. Ai vai whaila, o tangata whamanuia ina i le tuspa ia. O tangata ngā lulue. E o mai fo il kaimine, so se tangata ngā lue a, ke ai, o le tangata whaamanu ia ina lava. O tangata na wala au ia ile atua, ma whao ngai le atua la tua langa le tuspa ia. O tangata na ngā lulue malosi, pe tango e su ele lei, i tangata nei ma o la tua langa. E le i wala au e le atua, se tangata pai e, ngā wala au e le atua tangata o ngā lulue. Ia o whateta ingala, o Mose na wala awele tu e whaimata i tai o Israelu. A o ngā lue o ia ma leo mā moe a le tamā o lana wā. O Kitiona na wala au ele tua ia a whaimai o lo ngā lue o ia i le sasaina o Saito. O Elisaia lea na wala awina ele tua e ala ia Elia. Ia a o ngā lue fo ele ilaku fo Elia e sueia Elisaia e whau. Ele ilaku o moe Elisaia e latu fo o lo suoto sina e Elisaia le palapala i povi e se furu na ngā lue e se ngā luenga malos palapala o tā vita na wala awina e le tua o lo leo fo i mā moe alo na tamā o la ngā lue o soo o Yesu a e whaitau fo i soo o Yesu e le ai ma se soo o whapea ngā laku Yesu wala au o lai moe tonu sangata ingamu, o lai moe se hauri, le ai, o tangata umalawa na ngā lulue. So le upu foi la mo o le aso le nei, aua e te wha vai, e ngā lue. A e ngā lue foi, o le secret ngei e ke fia ai, ma enjoy le ngā lue ngā watu e le tua. A e ngā lue ma e malolo, i e iloa o ngā e whai le taimi malolo, ma le aso malolo. Inga e te ngā lue ma le poto. A wafoi,
o le malolonga i me ngai o ngaluenga. O le ngaluenga o le mea lofa. A o le malolonga nga ku ia i le tua, na design le tua, le ia i le mea fo i lea, o le malolonga pe o le tua i le aso sa pati. Ona winga o le wha moe moe o le aso sa pati po le purpose o le malolonga. Ina ia mawhai ona refresh lo malosi, ma e enjoyinga ia le ngaluenga na vatu e le tua ia te oi. Melo na lua, ina ia mawhai i le malolonga, ona e whaaloa longia, e ke ona ingai le tua o le na whaamanuia i le ngaluenga au lima. A wafo ila, a whai fo inga o e ngaluenga lui, o le ngaluenga o le whaamanuianga, po le mea lofa wa watu i le tua. Ai a e ngalue ma losi e au ngoa maso i loa o nga set up se aso e ke malo lo ai kai pe o le aso ta pua i le tua e ke malo lo ai. Nono winga. E hi unga e le enjoy inga le ngaluenga. Ai a vea le ngaluenga le na ma tua i ati oe. So mo oe lai le aso ngei. Fa ma losi ngalue. Enjoy la ngaluenga. Ma e loa o na set apart pe iai se aso fa pitoa. Ai maise le aso ta pua i le tua e ke malo lo ai. Ma e enjoy me alofa le ngaluenga wa watu e le tua. Ia ma e fa alo ai i le tua o lo fa manuia i o lima i le ngaluenga wana watu i te oe. Le tua fa fitai i ngaluenga ese a mātou ngaluenga wa e tu ina mai mātou te ngalu lue ai. A o lei unga e molo mātou le lei ma le vi inga o lau fio. Ia fa manuia i o ngalu lue i asa uma loa tunu. Amen. Ole
Lo fa atua tua ia tupu. Le pelo le nganga e nei ai fan le li langi. Peo le fafonga mo yel programa le reto le ola mo tanto le tomo tanga fa le nganga le na mo tanto mala val ne yaso. Ese a tanto valawina. Ese foi tanto tiute mo tafa ye wa mai le tua tanto te nganu le ai. O nei me uma tanto te faya me uma molivi ingo le li. A me o tanto wa ngaru le li vai taimi. A foi to finga o a tiu te mawhaiba o a mai ele tua ia te tātou tātou ngā ruru e mre whamaoni whai mawi ingo le tua te pele wate lo te asifuru mre whaminuta talo le tūluna e lua watalo whate tuna a fua mua mafuto mai nai pispe nau se talia watalo whate fo i a whaasavalu le mafuto mai nai vai telefoma lo lava se fumaria iso le tātou atu nulo mafuto mai Samoa te whatalo whatu ma walo whatu tātou tautua. Ya, lewa se ba disi no tatu fasilanga to tu na tu tatu fasilanga lungo tatu proklama le vai ngala so fa funga mai el tatu watno o. Fasilanga bombole nei o ni fasilanga fasino tonu nei I suli u malava matama fana wala fi anga popo e savai o lo ala papa au kilani nei ma so se tasi fi tongi sana maa awa ia le whamoemoe o le toe whausiaina o le marumaru o tāpuai a le e whakasai tono le tātou nuu. O le awhaia le whelo inga I le Otara Arts Centre I la sonusu mo lima Iulai. I le itu lai tasi le uri whaasolo atu le itu lai lima I le awhiawhi e mana umia lau awai mai tātou soa lau pule I ama whaasoa. Lima sfutala al tātou restala ma mana tua mai tau la fonga awa ia le awa le tau mawhaina. Awa le tau amataina o le nei whamoemoe I le ava ma le whaalor tele. Whamoemoe o le a tātou auri atu ia le nāso tupoina tātou whelo iai le lofo le tātou matai. Whaftai se nia ia le nei whaasisilanga e le whalau tusi ma laulau al maftanga alu mtama whanau a popua. Ainga se umanu I le ava ma le whaalalo ua langa ai se manatu o le nei ainga o nofo ma matai ainga se umanu na tau puleina e whatanuina I le masino Iulai. Ua whairo atu, ua tolo ina le nei whamoemoe mo le masino te sema I le asa sifun maleiva le tausanga nei. Tātou awai uma alo ala tātou uma.
Tātou ainga uma o lo alala ni usila nei Samoa Australia manisi atunu ua leo ia tātou nofo masawhai pei ona talanoina mo Iulai ai ua toloina mo le masina pei ona tā ua te sema mo lo silafia. Whaaftai o lo sainia ni whaasilisilanga e le sa o le ainga ia se umanu tina, se umanu Anateni, se umanu Lafaele, se umanu Ioane Wikilifi Ioane, Tusani, se umanu vaosea a John, ti a whaaftai a John, ti a sione tolu, Ioane li antaua, fono ia ta whaongo whamuina, pelesi se umanu whauila, whatasiai maongi tia talo sanga. O le tatu whamarastino le neia le team no excuse sumpa, ua saulawa le marulu ua tiliai lo marili, au e teno whailifale, su mai i le asonga fua, ma le asotofi, la awhaiel tatu sumpa i le no whanga. I le tuatusi o le town hall i le tolutasi St. George Street i Papatoetoe, i le awhaleono i le afiafi, tatu whailo iai. O asotofi umalava ma asonga fua e whaiel tatu whamarastino lea e leise tutongi. O silanga taua mo le mautanga a sa puna o i whale alili o lo alala mpapa au au kila nei. Ai o te leita ieina o maungaloa ma tatala la taafi tuolua lea nei foai i le aso le ainga sa saumani e momo lava ona o whaatulu watu i pa ia o le atunuu wa o lea ua ta oto i lang tonu ma ua umafoi ona tuulaupua pa ia ma mamalu o Samoa ma ele lava se tasi nati toi avesea. Ai fasilo tonu le nei fasisilanga i alo matoma whanau o le nei nu o sapunawa o lo afia mpapa au kila nei. O le awhatanuina i le aso 2.5 Iulai lua olu ono i le itula sefulu tole sefulu po le awhara sefulu le tai au i le nofanga lea sa whatanuina ai i le tātou lotu whamanatu i le holo al PIBC i onhanga. Whamole mole tātou maftanga mana tua mai ia sautaitai a wasi tātou whaamalastino whapea foi ia le tātou la fonga. O le naunau tainga lava ina ia whaamautuina ma whaamausaliaina. Ia le alu iluma o le tātou maftanga a walava se tātou wafianga i Samoa manisila nei. Ia le manatu maulunga tātou tala seifua ma ia sopo ati alo to seifua ma leola tātou whelo iai le aso u ato whaina. Whaile nei whaasisilanga ma le nganga whaalalo o le laulo a whono ma le komiti. A inga poto suli uma o Muriavi'i. Sa li antaua o Manono. O la toto ia whamaena o tailoloto sa ma whainga Samoa mai lava i le ngalu whatio a le tui manua se ia pa ia le vairuanga o matangi tulou. Whaaturu atu fo il au whinga luenga le tua o lo wha o no manu a wase manui o Samoa mo nei mātai au. E heri talutolunga maulunga o lo tu maulunga pea le pule wha soifua tu luia le tua i lo tu soifua maso mātu wola. E heri manatu o le whangatonuia le malama ma viritonu le ifia maina e ala i le wha moe o le nei wha silanga a ta ua. Ma o lo mo le tātu ainga poto i Muriavi'i i sali atau i Manono. Le wa e se tofa o le sa o le tātu ainga le tofa ia futi tali whai fatali o ia fina ngalo ai e fia maua se tātu whelo inga wha mole i le aso 5 Iulai i le Julai wha i le afiafi. Ta peiri, lua fitulua, Tira Cow Drive i Pedwood. E fia talano inai i animuta upu taua mo le anga i luma o le tātu ainga a to ai ma le wha moe taua a wā le tātu ainga i Muriavi'i. Talo pea ma le anganga mawalalo ia morita iai le tuolo to se fua ma le mātu wola o le i le aso ua fofoina mo le tātu whelo inga. Sa inia le nefa silanga le tō whae le sao futi tari whaifo telea a matangiolo.
Ia, nisi dao tatu whasisilanga lewa tanu mai leo mwhai na tuina antu mwana whafunga mali tatu watunu. Ili nei fwoi vaenga lea so mali tatu nunga. Lewa maua mai le toa telefo ila antou a mise mafutanga pe on tape na antu mwana whaingon vayasu. Ia, wha mwenga fwoi pe ona iei niso ainga e maise niso whalaputonga. Tei mele wati ia lewa te ono minito ntale o leitu la elua le tautua wala uranga tisi whonga rede Samoa tasilima vitulu amo. Mali tatu pokalame pe ona iei le nei vayaso. El tatununga sa whawhiwhiina o iniso tātu musika po kalami whangasolo. Pe ona ele tautua mana uranga le whiwhia mai, te walatu le tautua le rede Samoa se furma lima vitolo amo. Ona ei tātou le nei aso mua mua o Julai. Pa malo tu lava lalo sai, malo fut wha malosi, malo fut tawantai, malo le whinau, tiu te mga luenga pe ona whengai mare malo le tātu watanu. Pa malo te fut tapo inga ne tātu tamamti na matu e maota malawa. Maise lau whenga luenga tofia le tua, so se tovine, fa malo atu ia te auto fa tai fo ma to mai lunga tautua le Samoa pe ona ile tatu proclame ile so ta pena mai le tenga se malu to fire fonga mua a wale fa o wino tatu tautua se pa o steme le fia na nei o ngalo tatu proclame le so tayao a so tayao lam fa fo tatu so tayao ile tatu a so tainga masani mo America Samoa pe ona ile tautua le sunga fo mai ya Dr. Yo Sangi ya mo nimbe fo lo tupu to America Samoa la to panga solo foi leo tatu proclame pe masania tatu ya stofu wala vol tatu ino le tatu wa tino o ngalo tatu sumpa le fa fena nei ele sumpa le fa fena nei sa we fa ilo marstino ye mo faisi na udu elu fa foi lo tino te ai lava lo malili na tatu fa tele le i manukau sumai tala mai au ya ngale fa afo le tino la to e alo ruama kwa ma ngai ya mo fori ya ma ela ki ya ya tayau le fai sumpa le fai o le town hall ya mo fo sina fa marstino mo tatou le afala le ono le afia tayau a na nei o le ono le afia tatou felo le asa tayau le lofo mo le anga le tua manuia la fasinga le fenga mo tatou atu sei fo mai manuia